Suka lokho abantu abamaZulu into abahlonipha tata abatata abantu botata thakatha abantu abangotata Nkosi yami ndambuza uba kutheni lento utshintshayo wathi hayi ndifuna ukukuxelela inyani mna ndaqala ndina 11 years ukuthakatha ndiyathunywa kanti ndiphume ndinikwe inkonzo yokureject yokuxoshwa uThixo uvele wafaka ugcobo loba mandixoshwe kule nkonzo kuyona ndikuxoshwa nawe nangoku nawe unganixosha ngenxa kaThixo ngazo ayawanika imessage pha kweZekhel chapter 8 apho athi kunemifanekiso emkhwelitisayo esezindlini zezikhungu abefundisi babeka izithombe zabakazifuna uThixo ngoba sifumene into enamandla uYesu wethu ngumnqobi wanqoba ithuna nakuleli chaos esijongene nayo ukugcwaliswa kwezwi yezitshilelo chapter 13 umchasi Kristu siphethe into enkulu ngaphezulu kwalanto yebo amen siphethe into enamandla tata ibandla liguqe lingathandazili mengenyawo amen uthi maliguqe ukuguqa kukhomba kwehla phambi koThixo amen Welcome once again kuKota 2 Media igama lami ngumduduzi ngwakashabangu asibonge umoya ongcwele khona phakathi kwethu sibonge nje presence yakhe kuye futhi osipha amandla ukuthi sikwazi ukuthi siqhubeke senze lo msebenzi esilokhu siwenza ngiphinde ngibingelele nje abangcwele eindaweni zonke la kufinyelela khona le message eKota 2 Media mhlawumbe uyaqala nje ukuhlana nale channel ngizothi ungasashintshi ungayindawo la ekhaya sikhuluma nje indaba ezimnandi indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu akukho okuningi esikukhulumayo ngiyabonga nje ngokuthi na subscribe nayikhulisa le channel ekusiyone yami eyethu sisonke umsebenzi nje wethu sibambisene lo okhambisa ivangeli ngiyabonga nama comments amahle ngiyabonga ngokulike nangokushare wonke nje ama messages kuma channel members siyanibonga kakhulu siphinde sibonge nje nama support avelayo eindaweni zonke ezahlukene siyanibonga nonke nangemikhuleko abanye bayakhuleka kuningi nje bazalwane okunye sikwazi kodwa khona enikwenzayo okuhle behind the scenes inkosi ayinibusise nje nonke ngiphinde ngibonga futhi nisazobukela nama advert siyabonga nje kakhulu konke nje bazalwane inkosi inibusise angedwa ke namhlanje as usual nginomama la uMampande ukhona uphakathi kwethu all the way from Eastern Cape mangaphosisi all the way from Eastern Cape unobufakazi ke azobudlulisa ngizothi nje mina hlala nje umamele uzothe qeda ukudlulisa lobo bufakazi na kanjani yobusizakele ngoba njengoba esuke yonke lendlela nje khona manje ula eSoweto ulethele ubufakazi lobu ngoba uthunyiwa akekho umuntu ongahamba idistance engangaleyo ukuthi nje hayi uyazihambela nje for fun ukukhomba ukubaluleka kwemessage but before kwakho konke sikubingelele nje sikwamukele ma siyabonga kakhulu ukuthi ukwazile ukuthi uhambe uzofike amen baba amen yebo sayibonga Nkosi amen hayi sizothi nje ukhululeke ubesekhaya uyideliver message ngendlela efanele ngokusizwa ngomoya ongcwele ukhululeke nje uMampande mhlawumbe siqale nje ekuqaleni ngokuthi sithole nje ibackground yokuthi ubani uMampande amen mandibulise kubangcwele bonke ndibulisa izithandwa zezulu yebo abathandiweyo nguThixo ababadala ngomfanekiso wakhe bantu bakhe ndingumntwana kaThixo ndisindisiwe ndenzela umusa ndandingenzanga kakuhle kodwa inceba kaThixo yayifikelela impilo yami nami ngelinye ilanga ndonyulwa elidakeni ndazikhethela inkosi andisaziphileli ke ndiphilela yena ingakho sendisithi ndingumntwana kaThixo yebo amen amen ikhaya ke ndisetabankulu kulali yasemvenyane amen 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 tata hayi siyabonga ngiyithande indaba ye background nje yomzalwane noma abe mupho ofikayo before asindiswe
Kasithole nje just a little bit ningabi kude kakhulu kodwa nje khona into eyayisiza umuntu uthola ukuthi mhlawumbe umamela akakasindiswa uzothi mayezwa mhlawumbe ibackground yakho ifane neyakhe bese ethi awu kokusho ukuthi nami kanti ngasindiswa ngoba asiqhamuki nje sesisindisiwe nje sesilandele inkosi Nkosi yami kunjalo yebo singajabulela nje nalobo bufakazi Nkosi yami ukuze ndibe ndiyasindiswa andikhula ngumntwana okhule kabuhlungu ndikhula usathane ndileqa ngendlela esesimanga ndakhula ebazalini mandiqale nje kanje tata yebo abazali bami bengafumani bantwana bekholwa ke bathandazwe faith mission leya kudala isahlangene uThixo wathetha uba Rose isicelo senu sivakele umntwana nemfumene nyani ke kuthiwa ke ndabakhona yebo ndazalwa akukhange kube lula ke ekukhuleni kwami ndikhule ndihlutshwa kakhulu sisitha ndithwetyulwa hawu kangaba utata wami wayesebenza eRustenburg yebo yagcina sendithathiwe eEastern Cape ndawukhuliselwe eRustenburg abantu abaninzi bamangala uba umama othanda uthetha ilanguage ezingaka ndazifunda khona ngapha yena ndakhula ndizenzile izinto zobuntwana utata wayendikhulisa ke ngevangeli lenhlambuluko ndisakhula kodwa kwathi bandiqala bandibemdala nami ndazenza izinto zokona ndaziphilela ukuthanda kwami kodwa ekugqibeleni kwafezeka icebo likaThixo uThixo wandonyula kungekuhlanga into ayindisondeza kakhulu ukuthi xa kuba ndandithi noba ndithi ndizama ukuzonwabisa njengabanye abantu ulonwabo lasemhlabeni ungandivumela ndifuna ukuthwetyulwa kufika amagqwirha ndizimpi ezinjalo zandikhaphelele kuthini ngelinye ilanga nami ndincame konke ngenxa kaYesu amen cela ukuyichaze nje leyo ukuthwetyulwa kanjani ndandiye ndithi xa ndisesikolweni tata ndibhale njengabanye abantwana asekuye phela nonyaka kothi kuphuma ama result mina sendigula andisaboni abantwana ndawuva sengixelela ubupasile or kanjani into ezinjalo kanti ndive abantu abandibizayo ndikhumbula kwango 84 bese ndiqabukile ke ndaye ndagula eguleni kwam ndeva kunomuntu ondibizayo apha eminyango kodwa engabonwa ngabantu ethi izapha ndakhalima ke athi ngegama lika Yesu isho ukuthi tata zinto ezinjalo ndihlutshwa na impundulo ndicinezelwa noba ndilele ezo zinto ezo zonke zenza ukuthi impilo yami mayigcine sendibalekela nayo ngakuThixo noba bendikade ndiphila kwigrace yabazali kwafumanisa kuba ngeke mandizikhethele noba ndithi ndizama ukuthi ndikhumbula komnye unyaka kwakunto asisoke ndandivana nalo ndiseyintombazana ngathi xa lalizozondithatha ngaloo mini yathi ndisahlele kwavele kwathi gqi ilight le light lena yaba semdlweni kwendlu yapha kuhlala khona elosokelo ndathi ndisajongele light ndiyabuza izibuzo uba ekhaya kwakungalayitwanga kuba sasihlala silapha eGoli xa kufaka umbane sasingekho ungafakwanga umbane le light ngekungcono uba ilapha emveni kwezindlu ilight etheni le xa ndithi le light avele abazoba phambi kwezindlu ndisajongele light hayibo ilight etheni le yathi gqi yangena next door yaba phezulu kobuhlanti kwathetha ndiyatsho uba imongcwelo bandandingekayamkela umoyingcwelo yathi hlala phansi uthi ujonge ilitha lethoshi kanti ujonge ilitha limbi ndongena nje ukuhlala phansi xa ndihleli phansi kwathi valveta vala ucango valveta ndabuyisa nje abantwana badlala abantwana ndabuyisa nje ucango hayi kwangathi kwakho into ethi nje mandithandaze ndigoba inhloko xa ndigobe inhloko ndithandaza ndabona umfanekiso ofana nam ozayo uyeza lo mfanekiso wathi xa ungqomene nam phande ngathi kunento edonsa yaphathi yisapha man khwaza ndathi izapho satana ndofana ngexesha elisekwe nguThixo ndizabucacisa kuthwebulo olalukhona abazali babebekwenye indlu ndakhwaza kanti bayeva bakhona umuntu ongcelayo xa besiza begijima besithi ndithi ayikho umuntu endikhwazayo apha jikela nemfezweni izindlu xa bejikela babona kwamuntu kodwa bathi bava nje isayini zokuthi ngathi khona into engakho right beva amanwele izinto ezinjalo ndisindile ke into ezinjalo zininzi qha ke
yabona ezinye izinto uzikhumbula nxa sowuhleli phansi uba ndadlula lapha sengimdala ke tata ndinobufakazi ngoThixo. Yebo. Ngosendimdala ke ngoku ndandendile tata oqala ndacelwa ndimncinci ndana 17 years ukutshata kwenda kwami ndiqonde emtshatweni ndahlala 5 years umyeni wahlukana nami ndaziphilela ndazothi sekuphane ndaphinde ndumendo wesibini kulo wesibini ke ngokumendo wathi uThixo indlela ehamba ngayo akuyiyo ndathi xa ndimxelela phofu engekandithatha ukuba ndandingekasindiswa ke yena wayisithi lo tata usindisiwe wathetha izwi lathi indlela ohamba ngayo kusiyo ndathi if akuyiyo ke ngokuThixo ndicela ibe nguwe ondiholayo wathi bekutsho yena utata uba masithandaze xa sele endibuza uthi uThixo utheni kwendithi kuthethe izwi lithi indlela endihamba ngayo kuyiyo wathi hayi noSathane unokuza kuba ubeyazi into ubuyithandazela athi indlela ohamba ngayo siyo ngoba uSathane vele umelene nomtshato ndabe enyanisile ke nyani emveni koko ke nyani uThixo kwaqhubeka ndimcenga izinto endandizi experience ke kulo mendo zazibhlungu kakhulu ngicimba ndike ndaba ne2 years khona apho ndingatyi endlini ndilila kuThixo into eyisenzeka ndave ndathenga iTV ndayibeka ekamereni ndandisebenzisa ama-CD katata uSithole tata uNJ Sithole ngawa ayendikhulisa spiritual endincede endleleni kanti xa ndibuye emsebenzini bengathi xa ndingangena egate ngathi ngarhayiza ngendlela endandihlukumezeke ngayo izinto ezazisenzeka nje ukuthi ke uThixo wagcina vele endibonisa nomuntu ozokwendela kulo tata ndamxelela athi ndibonisa umuntu olohlobo waphika athi ayikho lonto wayesenza into ezisnacks tata kakhulu emveni koko sagcina ke sihleli phansi sabonisana sohlukana kwaba kuhle ekohlukaneni wabe uThixo ke ngelo xesha kumana xa ndiye enkonzweni kuthiwe abafuna ukuthandazela ipromotion bengaphambili xa ndisiyathi uThixo wena uzokwakha indlu yami na ndifundanga ndinamlingani ngosendihlukane nomlingani ithini le nto angeke iphinde kuthiwa takolithweni kuya phambili xa ndisiya athi uThixo wena i-counselling yendlu yami ndabona ngeke le ndlela le ayinondilungela le ndandizama ukuyibaleka ke kwala ngenye imini ndisiya emsebenzini xa ndisemsebenzini ndabona ukuthi gqi imoto le moto kanti layishe abanye omama endandisebenza nabo etshaye reverse yabuye bacaba kuthiwa mabandihayikiseke hayi ndabe ndilinde isikofu endandihamba ngaso yenzo ishotnisha ndizuyilanda ngobunjalo ba yonke lo moto leyo nakusasa phinde yathi gqile moto hayi caba andiyithandisisi lona lo muntu xa ndingena emotweni yakho ndijoke esipilini phaa waphinde wabuya ngosuku lesithathu kolwesine ndathi no ngeke wathi hayi ndathi ndibhatela isikofu so andifundisa insengicule nendlela le athi xa ndingena emotweni yakhe andijonga ngayo andisayithandisisi hayi wathi hayi awuzubhatala kunangxaki uyakuqabelisa inyanga kodwa ndithi mna xa ndiqabelisa inyanga kodwa kuyafana phaa isikofu sizogcina sindilahlekele mhlawumbi wena ngelinye ilanga ube sowungasandiqabelisa emotweni yakho hayi ndaqabela tata andikhumbuli lo tata lowo ndisithi ewe kuye kodwa kwenzeka nje umhlolo manje ebalisa ingxaki zakhe ezestress sakhe ke ndimkhansela nami ndimxelela nezami imeko zengxaki wayumzulu lo tata lo suka lokho abantu abamazulu into abahlonipha tata abatata abantu botata thakatha abantu abangotata nkosiyami kanti isitha siplanile uba mandizobulawa kodwa inceba kaThixo yandifihla tata kwaqhubeka lo tata lona nje ba emane beke ingxaki zakhe ndimkhansela athi hayi ndiziva ndiba right ngamazwi onika wona kanti nawe unengxaki zakho nawe udlule ezimene ezinzima wathi ndifuna unkosikazi wesibini ke mina ngesizulu samthatha unkosikazi wesibini hayi ndabe ndiqomba hayi akatsho kum futhi ndisixelela uba soze kodwa kunento eyenzeka ngelinye ilanga ngasihlele sithini ndizama uba angayama apha ndiyambona betshintsha unento efuna ukundigudla kodwa kwenzeka ndingalindelanga uba kwathini wantshanje ngengqiniba kwangathi kule network engathi ithi isifika kancinci ndaba hleka into endingayazi
Yebo. Emveni kwako ndangazazi uba ndikweliphilizwe kwenzekani ngami ndidizi intoni. Ndangafunda nange-number phone zam. Kodwa wagcina ezifumene i-number phone ngoba kwakune-overtime esasizoyiphangela wathi hayi ndenzela uba ndinilande xa ndingena-transport. I-transport nyani ke ibingabikho ndathatha ezi zakhe mna ndaxaba ndizumnike zam. Ndanika omnye usisi xa siphuma uba hayi makamxelele ukhona utata obethe angasilanda. Kanti kukungena kwam kwi-challenge. Ekungeneni kwam kulo challenge lo tata athi ndindwebile asoze ndivume lo muntu ndithi uba ndiphuma ndibone selapha kufutshane neyadi endihlala kuyo sezondihayikisa futhi. Ndathi ndisayilwa loo nto ke tata kwave kwenzeka kwatshona ibrother yam. Xa kutshona ubhuti wam wavele wafaka isandla waxelelwa ngabanye umsebenzi uba ndiswelekele wafika ndihleli nabantu kanje. Wathi hayi ndivile ubuvelelwe ingxaki nam ndizofaka isandla ndililisana nawe ukhuphe 7,000 wandinika. Ngoku ndonqina abantu andizungayithathi. Ngayithatha ekwithatheni kwam ndasixaba le mali lemandibuya ndizomnika ihalf month end ndimnika ihalf. Kanti andipulisanga. Ethe xa ndibuya lo mntu naku undisheka nje nasendleleni oba ndiphi imoto iphi xa ndithi wandothula endleleni ayisendi khona ndizokuhayikisa ndikusendlini. Hayi balile ndingekayikhuphi le 3.5 wathi hayi siyaxabana phiphi emateksini kunengxaki ngoku bendicela undihla ufike ebusuku cela uvuze iphethe crate namabhruku wakhe andithi ndithathile imali usathana indlela amheha ngayo umuntu. Andikwazi ngoba imali yakhe ndiyamkela xa ithi ufaka isandla andikayiphindisa into abendeni ndizoyiphindisa. Wandinika ezobhrukhwe ndizozihlamba phinde izozithini ndiyacinga ndazithatha ezobhrukhwe ndazihlamba ndazoneka emveni uba ndizihlambile ndazoneka ezobhrukhwe ndathi ndiyambona ngenye imini imoto nansi reverse iphethe igrosa. Hayi impela. Ndizoyithi ndithi hayi tata wathi hayi ndiyanikela. Babe bendijongile ke nabanye ndayithatha le mpahla ndengenisa endlini. Kwalile kobunye ubusuku wangena ebusuku hayi siyaleqwa ku10 wahlala eca kwebhedi. Ndathi ndindwebile hayi ngeke ndikwazi ukuhamba ini kwaba kubonakala. Ndizama ukuthi ke tata emveni kokuThixo wombula izinto ezinkulu ngayo ukuthi lo muntu uyathakatha. Ndayicenga inkosi imini nobusuku ndangakwazi ukutshaya ureverse kwimeko ndandikuyo ndingakwazi ubuyela emva ndandifana noyona ethunyiwe yena wabheka eTarashish seyiginywe inhlanzi ke ngoku akakwazi ukuphuma enhlanzini akwazi usifuthu wayinaso ngenibene picture eso sifuthu ndiyasazi. uThixo wandombulela izinto ezinkulu ezidip ndathandaza kuThixo ndathi bawo ndiyacela namandla cela undigcine ubungandikhupha kule meko ndokukhonza imini nobusuku ndokwenza konke ondithuma kona. Kanti sendingasakwazi ukuphuma kule meko leyo kodwa uThixo wandenzela umusa ngenye imini ndabamba ifasting nge3 days. Wayetshintsha ke tata lo mntu ngenye imini ndimbone inguye ngenye imini ngandimjonga amehlo ajijene ngenye imini mandimjonga umfutshane kune-height yakhe ndimbuze ndithi wena uyatshintsha kodwa uThixo wembeke kwenye level tata apho ndandibona uThixo ondilwelayo ngendlela esesimanga zinintsi into wendibonisa zona ndabona ubukhulu bakhe uba uThixo uyaphila ndalwela lizulu kuloo meko. Ndithi wena uyatshintsha kutheni utshintsha angathetha hayi ngapha na umoya ongcwele 3 days fasting. Ngoba uThixo uyamhola umntwana wakhe. Ndayibamba lo fasting nge3 days nxa ndiyibambile lo fasting nge3 days ndathi inkosi ndincede undenza into kokubana ndimbuze imibuzo ndambuza uba kutheni le nto utshintshayo. Wathi hayi ndifuna ukukuxelela inyani mna ndaqala ndina 11 years ukuthakatha ndiyathunywa. Uthunywa wenzeni qha ke caba bamvala ndamamkelisa uYesu wamamkela uYesu kodwa wayesemdala sembomelena kokudingela kwi-deliverance. Ndisho ukuthi uThixo wandidlulisa ke kuloo meko kabuhlungu ndimlilela uThixo imini nobusuku ndisiva ukuthi hayi khona apha ndijongene zininzi izinto ezazisenzeka befanele uba ndisekho kodwa uThixo waba nam. Ndikhumbula i-deliverance yam ngelo langa ukhululeka kwam ndaye etenteni. Xa ndiye etenteni
kanti kuthiwa makaze nami embusweni obumnyama kwafayeke nalo tata lo ngizama ukuthi tata ndinobufakazi ngenkosi uThixo undidlulise ezimene ezinzima eluthwebulweni kuma satanist izininzi tata izinto andidlulile ubufakazi ngoThixo uThixo wandilwela ngendlela esisimanga apho wandilwela tata befanele uba andisekho befanele uba andisekho sengicabanga le tente ayikubizela kuyona eyenkonzo itente ndaye etenteni mna okay kwakukhonziswa apho ndawubuyelana nenkosi ndoqala phansi kunokuba uhambe naye la yena bekubizela khona yena tata lokho wayesevanana uyaqonda njengalendlela ezangayo andikwazanga ukubuyisela imali yakhe ndagcina sendithandana naye lo tata lo ndandibaleka ubizo lanto ndiye ndithi ke uThixo wandilanda ngesandla esiqinileyo ngoba kwathi uba ndingene kulo challenge ndazibona ndiphakathi emlonyeni wenhlanzi uyathaka wavela into ezininzi ke tata uba kusekuthetha yena uThixo umthethisa yena sithi wena uthandane kanjani negqirha bamna ndiligqirha wabe sithi ekhayeni kwabo kuthiwa ugqibile umzi kwabe kunezinto ndikhumbula esithi kunomntwana oye wabetha umntana wakhe emakhaya xa ebethela umntwana emakhaya ke ngoku wacaba unomsindo wafowunelwa kakumntana bafona abantwana ubani ubethe omnye wathi angishayelwa mina ingane wahamba tata kunge weekend xa ebuya amsho kwaba ngamalanganyana kwathiwa lo mntana bebethe umntana kujonile hayi bakithi yobuthakathi la ngaphandle kwakuthi ngoba ndihleli ndivuka ukuthi kuna something endivayo kodwa ndilile kuThixo kunezinto uThixo indombulela ezininzi ezininzi ndabona uThixo nkosami manga ndivulela ithuba lokubuyelana naye ngeniphinde ndidlale njengoba ndingadlali ndathi xa uThixo endikhupha kulolo ndathi bawo ndinxibisa tight yamazulu omama uMahlaba omama uSithole efundisa ngetight ndayicela kusomandla itight yamazulu ba mandinxitshiswe yona ukuze noba isitha singeza ngeyiphi indlela ndingasuki wandinxibisa uThixo wanxibisa ubawo i-challenge ndidlulileke kuzo tata sendinxibisa itight ndikhonza uThixo ngokwethembeka kune challenge ekhe yandivela ndike ndafakaza ngayo apho into eyayenzeka apha ndafowuna ndathunyelelwa imessage ngumuntu lo muntu ucela umtshato kumkanti ngumntwana walomyeni ndandendele kuye lo wayesokelwe ngumfazi nabantwana ebazele lo mntwana lo uthunyelwe sisitha nje uba makazi ndamemeza inkosi ndalila kuThixo lo muntu usethe uthumela ifoto ndathi mina ngayidlulisa befundisa into wathi wathetha nabefundisi but ndaxoka into lo muntu ezithomba ngithumela zona zifana incamashi ngixela nasebantwaneni lento kuba ube nenyani unabantwana bakho ungabifihlisa into iyanceda bomntwana kaThixo ungabi nento oyazi wedwa ngoba ndabona ukuthi kunokuthi ndingcola ndifuna ndidlulise nabasebafundisini kunento elohlobo kwafumanisa xa ifona lo muntu ngoku inhliziyo yami iyithanda lento andakhala kuThixo ndathi bawa ndimazi wena uyamazi Nkosi andimazi yena ndifuni kulahlekana nawe ngani ngoba ndaziphezolo lam uba ndike ndadibana nephi i-challenge kwehla ubuthathu bukaThixo tata bemesibhakabhakeni uThixo unyana uThixo moyingcwele wayenxibe ingubo endathi ingubo engathi purple amanzi ukubona igazi xa lidibene namanzi ndavisa inhlungu kaYesu ndaboniswa lona umzimba wesithathu wawunomqhele kaYesu ejonge kanje ndaboniswa into engathi nezipho ezinhlanu lento itya ipictures zabantu isithombe sami namtha sesiya pha sohlafunwa ilento hayibo sathi xa sizoya phanda ndiboniswa ukuthatha ubukaThixo bumesibhakabhakeni bujonge ngakum ayibamba lento ndayibulala ndayiphula ngelitye babe abantu ndibona abantu bebaleka wathetha izwi lathi uyambona uYesu wajika wabuyela emva itsho ukuthi uThixo wandihlangula xa ndiphaphama wafowuna lo mfana xa efowuna wascreama ekhala esithi andinguye lo muntu ocinga uba ndinguye ungubani wazichaza ubondathi uyaxoka wathi wazichaza xa bengafuna uba biza igama lakhe Nkosi yami wazichaza igama lakhe xa ezichaza igama lakhe ndathi uyaxoka
thumela ipic yakho wayithumela ipic yakhe Mm. babona amandla kaThixo ngoba ife bethanda wengekazaziveze wezozifihla kude kuye ngayo kanye agcine enza amaqhinga wakhe kodwa uThixo umdali wezulu nomhlaba iphakamela impilo yami bakithi iphakamela impilo yami wanilwela uThixo kakhulu ngizama ukuthi tata ndinobufakazi ngoThixo ndinobungqina uThixo uyaphila uThixo uluthando nabanye yenze baba kule challenge okanye bedlulisile kule challenge uThixo wethembekile uThixo uyaxolela libala akafani nabantu abangakukhumbuza iphezolo lakho kunjalo akafani nabantu yebo ngizama ukuthi tata uThixo wandonyula wandilwela usandilwela nangoku zininzi challenge ekuya ngokuthi befanele bakule ndawo andimanga namhlanje kule ndawo kodwa ngenxa yomusa kaThixo ngenxa yomusa kaThixo sayibonga Nkosi siyabonga nje ngalokho osasisherele khona kwamanje siyabonga kakhulu yithi ngiyidedele kuwena ke ngoba uwena waziyo ngofakazi bakho ukuthi mhlawumbe ngendlela obuhlele ngayo ukuthi uzoqala kuphi uye kuphi ngikunikeze nje kube uwena obudlulisayo bonke amen baba yebo kwathi uba ndinikezwe ithuba le second chance nguThixo ndaqonda uba andiyudlala ngalo yebo uThixo ke waqala besikhonza naye umama yalezo amen ndaqala ndasondela kakhulu kuThixo ndazinikela ngoqobo lwami lonke uThixo wathetha njengoba kade ethetha kubefundise bethetha ndibaleka olubizo uba mandihambe ndikhangele indawo endizophekwa kuyo ndagijima amabandla ndigijima amabandla ndawufikela kwelinye ibandla laliministry eyayikhokhelwe ngumfundisi qha ngiyathanda ukubiza amagama abantu ndafika ikhokhelwa ngulo mfundisi lo ekhokhela then ndaqhubeka ke fellowship nabo ngamaSunday ke ndiyicaweni uthe xa ndifellowship khona lapho ndeva batyhini ndiyasondela kuThixo futhi ndiyeva uyabuyisela konke kube kulahlekile ndiyeva kukhona ukudedelekayo ndaqhubeka ndimane ndisiya ndathandaza ke ngoba Thixo uba ngaba yiyo le ndawo ofuna uba mandikukhonze kuyo cela uthethe ndingazenzeli sendoyika kwakumosha kuThixo tata ngani ndikhe ndamosha yani ke baqhubeka kwaba nemvuselelo kwakunomfundisi umvangelo wesuke eEastern Cape umvangelo ohlupho nyani washumela lapho wathetha kuba indawo kuyo yeva noba sokuthi uyathandaza usondele kodwa kukhona uThixo kuyo uvuba ndiyasondela kuThixo iba kuloo ndawo ndeva impendulo yami lebe ndiyithandazela yebo nyani ke tata ndahamba ndaya kutata umfundisi lo bendiphansi kwakhe ndacela ezingqondweni zami ke ndandicela uba ndizofika ndiphinde ndijike ndibuye ndiyophekwa njengoba kuthiwa mandiyokhuliso ndizobuye ndiphinde ndibuyele back kodwa kanti uThixo nakahlelanga kanjalo yebo ndaphuma nyani ndaya khona xa ndifika khona phaya ndaqhubeka ndaya kutata kuqala kwafumaniseka uba umoya ingcwele uthi mandiqale phansi inhlambuluko uba ndisukaphi kwenzekeni empilweni yami ngoba isitha singahlasela ngephezolo lami angazi umfundisi nyani ndayohlala phansi naye utata umfundisi mandimbize nje utata umfundisi uMchiza ngahlala naye phansi utata ndamxelela tata ndiziswe nguThixo apha uthi mandize ndizokhuliswa nguwe ndidlule apha nalapha ndayitsho yonke inhlambuluko wami wandamkela ke nyani utata saqhubeka sakhonza kwakuhle kwakumnandanga ke tata ukupheka i-challenge zakhona zininzi waqala ke ngokuThixo wathetha ke ngokuqhuma kundibiza kwakhe wandifuna kwi-30 days fasting xa ndifuna kulo 30 days fasting ke kwafika ixesha uba mandiye kulo fasting ndaya kulo 30 days awudli lutho ngaleso sikhathi kwathiwa ndisela amanzi qha kulo 30 days ndandingatyi kwanto ndangena kulo 30 days ndandisela nje amanzi kuphela wathetha uThixo kwala kuphathi nendawo kwacaba unombulela ngengoko napha ebandleni kuba akusahambi ngendlela yakhe khona lapho ndikhuliswa khona ndamdlulisela ke utata imessage acaba zange imphathe kakuhle message ndandiyidlulisa ke
uThixo wabe esithi bathethe ivoice athi enye message yakho uzoyifumana after 15 days. uThixo uyathetha tata physically voice athethe uThixo uyizwe njengoba sixoxa athethe nawe. Ndandilindeleke mna tata uba kulo 15 days ekuthiwa ndizofumana after yona izinto ezinhle mhlawumbi okanye blesswa nguThixo ukuba ndenze le nto bethe mandiyenze. Ndaphuma ke kanti ndizophuma ndinikwe inkonzo yokureject yokuxoshwa. uThixo uvele wafaka ugcobo loba mandixoshwe kule nkonzo kuyona. Ndikuxoshwa nawe nangoku nawe lanixosha ngenxa kaThixo. Hawu ndanikwa lo gcobo tata elokuxoshwa. Uchaze olwenza ungathandwa tata ngenxa ye message ngenxa kaYesu. Njengoba litshilo nezwi lithi abanye benu bawuxoshwa ezindlini zesikhungo ngenxa yami. Kanti ndinikwe nonkonzo. Hayi uba umfundisi undixosha kuba naye bethanda. Lugcobo uThixo alubekileyo ndandingalazi mna. Yo. Uyiva ke tata? Ngiyaqala ukuzwa. Injalo tata. Khona ngiyazi ukuthi abazalwane abaningi especially futhi abaprofeti ngiyazi ukuthi nje abathandwa ngenxa yama messages ba reject. Kodwa manje mawusuthi kuugcobo ngisho kungenxa kaYesu ndizotsho. Okay. Kaloku olugcobo lunguYesu lo Yesu sithetha ngaye ndithi kungenxa kaYesu into ebangela uba singathandeki. Bantu bayazi uba ke nami ndifakwa kulo nkonzo nguThixo xa isithi enye impendulo yami ndizoyifumana after 15 days. Nyani ke ndaphuma ke wacela kutata uba ndibe khona enkonzweni kwakukhona inkonzo. Kwala ke ngosuku lwangolwesithathu weza ndabe ndiziceliwe ngomnye umfundisi uba ndiyoshumayela kuye wayimisa imvuselelo ndiseweekend njalo. Ndacela ke nakuyitata uba hayi ndiceliwe ngomnye umfundisi uba ndiyokuwemisa ndiyoshumayele emvuselelweni yakhe wavuma. Kwala ke ongomvulo manje ngaphazama ndiba ndibuye ngecawa kwangolwesithathu weza ngolwesithathu. Wafika wathi wanfonela wathi ukhona endlini ndathi tata ndikhona wathi hayi ndiza kuwe. UMencela wathi uzoxoshwa. Ndaqala abantwana ndathi ndizoxoshwa abantwana bathi hayi mama. Ayika kanjalo. Yani wafika utata xa efika wathi ucela ukuhlala nami phandle. Sahlala phandle. Wathi ndithathe isigqibo. Andithi uzoyoshumayela phakula tente ndathi tata wathi ndithathe isigqibo sokubana hamba nabazalwane bakho. Ndandingazi abazalwane ndithi mna abaphi kuba ndandimuntu ovangelayo kunabantu abasindiswayo. Ndicinga uba utshwaba bantu tata abaphi wathi hayi nditshwa abantwana bakho. Kwaba buhlungu tata kodwa ndathi Nkosi andibanga mali bandleni andityanga sono andixabandanga namzalwane andidlanga mali yabandla. Yebo. Ndiyabulela noba kubuhlungu njalo. uMencela wandikhuthaza kwangoko wathi ubinga kungaxoshwa abancane ngaxoshwa wena. Ngoba izwi lithe abanye benu bazoxoshwa ezindlini zesikhungo. Kwaba nento ethi xibile ukuphola ngaphakathi. Yebo. Ndaqhubeka ke tata ndaya ngapha pha bendiyoshumayela khona. Xa ndingapha bendiyoshumayela khona uThixo ndibonisa abantu bakhe ababhubhayo kwindawo kulokushe bendikuyo eVonorkop. Xa ngibonisa abo bantu babhubhayo kwafuna ndixelele umfundisi ukuthi hey uThixo ndivezela abantu ababhubhayo ngapha. Makhe sibe nemithandazo kanye ama-open airs esiwenzayo ngapha kusavumelana naye. Kodwa xa kufika lo xesha umfundisi avela angezi ndiqhubeka abantu basindiswa nyani ndiqhubeka yabo naye wagcina ethi hayi ihambo yethu ayihambelani. Sagcina sohlukene nalapho lanto ke tata ndithi ke lugcobo lokuxoshwa indawo uyayibona ke tata. Nditsho ukuthi ke tata kwaba njalo ndaxoshwa kanjalo uThixo ndingakaxoshwa uThixo wathi mandishumayele kwathetha izwi. Njengoba bekade ethetha ngabagcotyo bakhe wathetha uThixo wandibonisa isibayi buhlanti obubuhlanti oba kwakukhala igusha nebhokhwe ndidlula xa ndikhala izigusha nebhokhwe abantu ndibona abantu bebaleka. Xa ndijika ndisithi ndabona le nyamazana ingathi ingonyama but ayingonyama nansi namabala kuthiwa yintoni ileopard noba yiyo leyo yayibambe ngomlomo umlenze ngazibona ngizothi ngwegusha. Yes awegusha or ngowebhokhwe yathi uma ijongana nenamehlo abovu yaphontsha yabaleka yatshona ngapha. Xa ndidlula ndisithi ndabanjwa ngamandla ngamoya ndiphakamisa
wambonisa amabandla ethi shumayela ndisithi akutsho wena Nkosi akutsho wena Nkosi akutsho wena Nkosi wanibonisa ezo ndawo kwazofika eloxesha ke lokubana manje bendiyashumayela ke ngoku alright njengoba sendixoshwe phambi athi Nkosi andazi ke ngoba mina mandenze intoni ngoba sendoyika ukuya emabandleni abantu ngoba ndiyaxoshwa kwafika into ethi enhlizweni yami awukhonze lapha endlini yakho uzithandaze lapha ngabona uThixo ngenisa abantu ndisharela abantu izibangena abantu ndisharela abantu izabona abantu ethi okhulula abantu kangakuba omnye umntwana endamzala kulo nhlungu wayesefuna ukuyitshisa indoda kayenze Kentucky xa ifakaza athi ndandisendifuna ukuyitshisa indoda yami kangendlela kwakukubi ngayo babenxila nondoda inxila kodwa uThixo wamnyula kolodaka omnye umama yena athi yo ndande ndihlanjwe ngamathumbu enkukhu ehambiswa ngenyawo uthiwa ukhutshwa izichitho nje ukuthi lo miphefumulo uThixo weyililela ndaqhubeka uThixo waveza indawo ndibonisa indawo ekuzokwakhiwa khona indawo yakhe yokukhonzela siqhubeka kanjalo nyani yabakhona ke lo ndawo yokukhonzela futhi zange ndiyoyifuna kodwa uThixo wazisa umuntu olikomiti wathi utheni ngawusika nansi indawo sika pha kudala ulapho ukhonzisa siyakwazi apha nyani yayilanda uThixo beyikhombile sikwa ke sawuba kulo ndawo ndashumayela lapho uThixo ke apho ndanibone ndifake kwi-training ngoba uThixo wendifundisa into ezininzi ebandleni ndifundisa into ezininzi kwalile emveni koko uThixo wabesithi ke ngoku mandithandazela isizwe nalo message yafika ndihleli lathi izwi gqubuthela thandazela isizwe thandaza ngomoya wethathu ezo message uThixo ke kwangela xesha nandiphaya kwi-fasting nge-30 days wendibonise umama Mahlaba i-message ndandisendidlulisa kuye njengoba ndisadlulisana i-message nakumama uNJ Sithole ndiyadlulisa kuThixo uveze bona uba badlulisele ezi message nditsho ukuthi ke tata ndaqhubeka wathi uThixo ethandazela isizwe misa itente ubiza abefundisi uthandazela isizwe ndandibabiza abefundisi bengeze into yokuqala ke tata endilibalanga ngelixesha ke ndandibuhlungu zininzi izinto ezithethekayo njengoba ndixoshiwe ebandleni ongathi bendifuna ubufundisi ndilwela isithundu into ezinjalo lapha into ngoku yandilimaza uba akho kwanto bendiyicingile into efana naleyo ndalila kuThixo wathi fowunela umfundisi into efanele iphilela uxolo xelela ubuya abathanda ndafowuna ndabulisa kumama wavuma kwacaba kutata kuthiwa ulele ke ndabaxela uba ndiyanithanda emveni kokwaxibilika laa nto ibibuhlungu kum wave ndakhululeka uThixo uyayithanda into okokubana umntwana wakhe makabe noxolo nabantu bonke ukwazi umkholisa uThixo ungenaxolo okanye bekuvisa ubuhlungu uqhubeke nalaa ntlungu uhamba nayo akusoze ke kuhambe kakuhle ngoba le ntlungu nayo uzozala abantwana abanentlungu ubathelele ngalo moya olapha kuwe ngoku kufuneka uncothule laa nto ukuze ukulawula uthando lukaThixo abantu bathelele ngolithando lukaThixo kwaba njalo ke tata ndaqhubeka ndizenze ezomvuselela uThixo athi mandizenze ezokuthandazela ilizwe uThixo wazovela uphakamisa isandla bengo-2018 esithi kunezinto ezizokwenzeka mandixelela abefundisi ndandigijima ke ndibaxelela abefundisi ndibaxelela ndikhumbula umfundisi endandizelwe umvangelo wayehamba naye ngathi xa uThixo sendinike uba mandihambe igama lale ministry ugijima uThixo yena wandithi ndigijimisa uthando lakhe ngayo uYesu Kristu John chapter 3 verse 16 wenje uThixo kulithanda kwakhe ihlabathi ude wanikela ngonyana wakhe kuphela kwakhe amzele ndigijimisa le message ndathi xa ndifika kumfundisi uSera wathi umfundisi tshintshe igama lindenzela ijealous ndandingayilindelanga ke kumfundisi uba loo nto ingaphuma kuye tata kanjani ngoba utsho uThixo wathi lindenzela ijealous eligama eli ndizama ukutsho tata ndiveza ezinye izinto ezenzeka endleleni kaThixo ndaba buhlungu ke Nkosi yami kwalile eqhubekeni ke uThixo ethe kunezinto ezizokwenzeka zenzeka nyani ndikhumbula xa ndifike emsebenzini ndingena kwathiwa abantu eJoburg bebulalana bephosana nangamawindo abantu kwiziteys ndandihlala phansi wathi uMongcwele yenye yazo waphinda kwatshisa ilanga kakhulu xa ndihlike ebhasini nje ayizangemini wathi uMongcwele yenye yazo
uThixo waphinde wandikhilela ngabantu besifazane bebulawa kakhulu apha eSouth Africa ngabantu bangaphandle. Ndabaxelela nyana abazalwane uThixo ukhila into ezinje. Yebo. Izenzeka nyana ezo zinto nje ba zisenzeka. Before ngo2012 that uThixo wandikhilela ngamanzi amaninzi esonakalisa. Wandibonisa umsindo wakhe umuntu wesifazane emphahaza. Umuntu wesifazane emphahaza phansi. Xa emphahaza phansi waphahaza nentaka qha wafihla ubandibona bakwenzeka kanjani bafeka kanjani abantu. Ngalento ndandimane ndimxelela ke utata umfundisi lo wayendikhulisa uThixo ethi mandikhulisa utata. Ndimande ndimxelela uba hey uThixo undibonisa kanje ndiboniswa lamanzi tsunami mandiboniswa le tsunami. Walile ke ndisaqhubeka ke ndiboniswa lonto ubuThixo zenze waziconfirma zonke neCovid confirma yonke lonto uThixo bazizo ziziqalela zonke lonto yenzekayo. Ndaqhubeka ke tata wathi ke ngokuThixo mandi thandazele isizwe futhi ukugcina ndibuye ndiye ekhaya Eastern Cape yothandaza wandibonisa umhlaba usethunzini elimnyama umhlaba ndandicinga uba ufokona kuba kuthiwa amagumbo manomhlaba kanti umhlaba oround ndawubonisa oround. Ndabonisa izikhukhula ezizayo zizele umhlaba wonke azizele eSouth Africa kuphela. Wacaba ke mandithandaze ndabaxelela befundisi ndehla nyana ezo zikhukhula zenzeka nyana eDurban. uThixo bendibonisa uba sekushiyeke ispaceana nje sincinci ngapha amafu amnyama ngapha amnyama sekushiyeke ispace samafu aclean. Ndenzela umzekelo wenkukhu inkukhu ke imele ixesha kwathi wayibona ukuxa sithi lifela ngathi belinkukhu labeseliphasalaka. Nyani ke ndayo lothandaza ekhaya kwafika ixesha uthi manje release ke ngoku iministry kunyana. Yayishiya kuye kumsebenzi kaThixo nje uThixo wayithema ndishiye kuye ndahamba ke ndawuthandaza ekhaya mandibuye ekhaya ndabe sendingazi ke ngoba ndizothini nathandaza. Nkosi ndishile eministrini njengobutshilo ndithandazile njengobuthi amandithandazela isizwe ndanase ekhaya ndathandaza ngoku andazi ba mandithini. Ingxaki yam ipheba ngolibamba ndiye kuThixo kuba andifuni ukwenza into yami ngoba sendiyoyika ukuya emabandleni ngoba ndinalanto ixothisayo emabandleni ngoba andikwazi ukuyinyamazela into engerong into mayirong ndiyayitsho kuba uThixo akayifuni le akuyiyo. Ngoku kwafumaniseka into okubana uThixo uyavela wavela endibonisa izulu lisipina ngendlela esisimanga izulu kuphethe kumhlaba kuyichaos amanzi ekukhukhulisa abantu kwathetha ivoice ethi and revival xalela befundisi bahlangane benze imvuselelo yokugcina xalela befundisi bahlangane benze imvuselelo yokugcina xa endinika le message kuThixo wandivezela into enzela umzekelo uba ozana isitulo okanye uzana etafile uzana naloo nto yiloo vuselelo ayifunayo akho mfundisi ozothi yeyam ndime ndiyikhokeleyo. Amen. Wandinika loo mvuselelo ke ndathathwa ndithandaza kwangathi isiqukekile kwavele ngathi siqukekile bona kufika uYesu ndavezwa ngathi siqukekile ngathi abanye befundisi bangapha kuyathandaza abanye bangapha ndandicela uxolo kuThixo ngelo xesha yazathi and revival ndongeniswa kwigate. Xa ndingena kule gate ndaye ndaboniswa uYesu ndandisithi igusha ngendlela ndibona kuyo igusha etene xa ndithi yonke uYesu zange ngikwazi ukumjonga tata uYesu xa ibethe emnqamlezweni enganxibanga Yesu ndajonga ecaleni. Ndigijimisa lo mvuselelo kuThixo athi mandiyigijimisa phinde uThixo ke ngoku wandikhile ndandicinga uba ke xa ithi mandixela befundisi undithuma kubefundisi abasindisiweyo kuphela. Waphinda uThixo wandivezela amaziyoni wathi mandiye kuwo ndiwaxelele uba imvuselelo yogcina mabaguquke bahlangane benze imvuselelo yogcina. Ndanikezwa nelizwi ke tata elilapha Ezekiel chapter 37 verse 15 kulolizwi elo lale mvuselelo yokugcina andithume yona uThixo. Ezekiel chapter 37 verse 15 uYuda noIsrayeli baya kumanywa kwakhona uDavide engukumkani. Lithi pha verse 15 kwafika ilizwi likaYehova kum lisithi wena ke nyana womntu thabathela kuwe intonga ibenye nansi le ntonga ndiphethe. Amen. Amen. Ubhale kuyo uthi ekaYuda
nonyana bakaSirayeli ilento ngakayida nonyana bakaSirayeli amadlelane akhe uthabathe enye intonga ubhale kuyo uthi ekaYosef intonga kaEfraim nendlu yonke kaSirayeli amadlelane akhe isibini uzisondeze ke enye kwenye zibe ntonganye nazi siyasondeza tata sondeza iBhayibheli yakho le ntonga nalento leli ngabazalo ngabafundisi yes naba siyabahlanganisa uzisondeze ke enye kwenye zibe ntonganye zibe ntonye esandleni sakho bothi bakuthetha nawe onyana babantu bakowenu besithi akasixeleli na zintoni na ezintonga kuwe verse 19 uthi wena kubo itsho inkosi uYehova ukuthi yabonani ndiyakuyithabatha intonga kaYosef esesandleni sikaEfraim nezizwe zikaSirayeli amadlelane akhe endiwabeke kuyo ndawonye nentonga kaYuda ndibenze babe ntonganye babe ntonye esandleni sami ziba zithabathwa ngabantwana ngoku nguThixo ngicela uwenze umzekelo lapho uzibambe uzithathe esandleni sabantu nomuntu athuniweyo zithabathwa nguThixo zibe ntonye esandleni sakhe umdali yebo amen hayi esandleni somfundisi hayi esandleni sami kodwa esandleni sikaThixo yebo uthi intonga obhale kuzo zize zibe sesandleni sakho emehlweni abo uze uthi kubo itsho inkosi uYehova ukuthi yabonani ndiyakubathabatha onyana bakaSirayeli phakathi kwenhlanga abahamba kuzo ndibabuthe bavele ngenxa zonke ndibase emhlabeni wabo ndobenza babe luhlanga olutheni olunye elizweni elo ezintabeni zakwaSirayeli abemnye ukumkani engukumkani wabo bonke bephela uThixo yena yedwa bangabuye babe zinhlanga ezimbini bangabuyi bahluke babe zizikumkani ezimbini verse 23 abayikubuya bazenze inqambi ngezigodo zabo nangezinto zabo ezinezothi nangezikeko zabo zonke kendo basindisa emakhayeni abo onke ababesona kuwo ndibahlambulule babe ngabantu bam ndibe nguThixo wabo nguThixo ozosusa njengoThixo ethi mabahlanganiswe benze inkonzo zenhlambuluko uThixo nguye ozosusa wonke amabibi bonke ububi bumdaka owathetha ngabathi ibandla limdaka uthi uzosusa izihleko asuse nezigodo zabo nabathixo bebebanqula uThixo nguye ozosusa xa bevuma besenza lenkonzo efuna uThixo babe banye oh yes yilonkonzo efuna uThixo uthini umkhonzi wami verse 24 umkhonzi wami uDavide woba ngokumkani kubo abe ngumalusi omnye kubo bonke bephela bahambe ngamasiko am bagcine nemiselo yam bayenze bohlala ezweni elo ndalinika umkhonzi wami uYakobi ababehleli kulo oyise bahlale ke khona bona nabantwana babantwana babo kude kusephakadeni uDavide umkhonzi wami abe sisikhulu sabo ngonaphakade ndobenzela umnqophiso woxolo uyakuba ngumnqophiso ongunaphakade kubo ndibamise ndibandise ndibeke ingcwele yam phakathi kwabo ngonaphakade ndibeke ingcwele yam bekwa ngubani nguThixo ubungcwele bakhe njengesitsho uthi uThixo tata 22 uthi bandla limdaka uthi maliguqe phambi kwakhe lenza inkonzo yenhlambuluko livuma izono ibandla maliguqe phambi kwakhe livuma izono ngoba limdaka uthi ngengoko apho uthi ndobenzela umnqophiso woxolo uyakuba ngumnqophiso ongunaphakade kubo ndibamise ndibandise ndibeke ingcwele yam phakathi kwabo ngonaphakade umnquba wami uyakuba phezu kwabo ndibe nguThixo wabo babe ngabantu bam zazi inhlanga ukuba ndinguYehova ongcwalise amaSirayeli xa ingcwele yam iyakubakho phakathi kwabo ngonaphakade uThixo uhlanganisa umzimba wakhe message ke endiyithunyiweyo nguThixo endithumele message nje ke tata uThixo kunezinto akhala ngazo awanika imessage pha kweZekhel chapter 8 apho athi kunemifanekiso emkhwelitisayo esezindlini zezikhungu abefundisi babeka izithombe zabakazifuna uThixo
ithombe zabo. Yes, njengoba ufuka kwenziwe ibhena kube khona isithombe sikamfundisi akayifuni yebo akazifuni ezo zinto tata wacela nalezo zinto ubani baxa basuse ndenzela nomzekelo ngeBhayibhile sothi okanye kuyincwadi inesithombe sikamfundisi uChris yabona Pastor Chris yebo yes yathathwa yitshikitela leni uThixo wamisa iBhayibhile izwi lakhe ufuna izwi lakhe endaweni yakho uThixo kuphume zonke ezinye izinto eziwatsho ziphumele ngaphandle intambo ziphumele ngaphandle ioil ziphumele ngaphandle lamanzi aphumele ngaphandle kusheke ilizwi lakhe uThixo abantu bakhe babuyele kuye bezithoba bevuma izono zabo ixesha alisekho Yesu uyabuya yebo uthi makuphume zonke izinto kusheke uyele uThixo izwi lakhe amen uthi makuhlanganiswe ke ngokulomhlambi uzithoba uvuma izono inkonzo ke enzima ke lo tata ndigijimisayo xa ndifika kwabensindiso bathe bensindiso thina sindisiwe asikwazi ukuthetha namaziyoni ngoba ayizi 1 no 2 no 3 xa ndifika kumaziyoni thina sikwazi ukungena bensindiso 1 no 2 no 3 phambi koThixo kumdaka ibandla ngoba elilisindiswayo lithwele ifiber amsila yenyonka lithwele zonke ezinye izinto ngapha bathwele izithixo ngapha bathi bangcono kunabanye bathi thina singcono sinxiba kakuhle sinabaziyoni aba bathi singcono thina sisindisiwe kodwa bacodozela ngombuso obumnyama bewuthwele enhloko ezi zinto uThixo akazifuni zenza ibandla lamdaka akukho kungcwele kwasesibingelelweni sakhe kumdaka nangapha kumdaka wanika ilizwi ke tata elikwizenzo chapter 5 before nikela ilizwi njengoba ndithuma uThixo yebo wandenzela umzekelo ngomfundisi ephethe iBhayibhile enesibingelelweni ba ezoshumayela emakwe altar wavela wacollapse wabhubha xa ibhubhayo wathathwa ngawo xesha wathathwa ngabafana endababoniswa bemthatha bamngcwaba xa bemngcwaba pha ndavisa ivoice ethethe ethi into endibuleleyo kukuma endaweni kaThixo ndingenzanga kakuhle ndathi kwabhulula thimencwele funda kwizenzo chapter 5 xa ndiyofunda kwizenzo chapter 5 yebo ndafumana isohlwayo athetha ngaso uThixo ohlwaya ngaso uHananiya noSafira yebo uba esosohlwayo sese athi uzosebenzisa sona ukohlwaya endaweni yakhe engcwele amen amen esosohlwayo sese azokohlwaya ngaso apha esibingelelweni sakhe ngoba uyakhala uThixo ngendawo yakhe imdaka ingcolile amen amen uHananiya noSafira chapter 5 verse 1 ke kaloku indoda ethile uHananiya ngegama inosafira umkayo yathengisa ngemfuyo yayo yashinta kulo ixabiso layo esazi naye umkayo yazisa inxenye ithile ibeka ezinyaweni zabapostile wathi ke uPetros Hananiya kungani na ukuba uSathana azalise inhliziyo yakho ukuba umxokise umoya oyingcwele ushinte kulo ixabiso lomhlaba oko ube uhleli ubungahleli kuwena kanjalo uthengisiwe ubungekhona na egunyeni lakho yini na ukuba uyibeke lento enhliziyweni yakho inkosi yami akuxoke kubantu uxoke kuThixo ewavile ke wahamya lamazwi waphuma umphefumulo kwabakho ukoyika ukukhulu kubo bonke ababezivile ezi zinto asuka ke amadodana amsonga amthwalela phandle amncwaba kwaba mzuzwana ke ngathi ngowamaxa amathathu wathi umkakhe engayazi lonto ibihlile wangena emphendule ke uPetro wathi ndixelele umhlaba lo wakhutshelwa inani elingakana wathi ke yena ewe elingako verse 9 utheke uPetro kuye yini na ukuba nivumelane ngokumlinga umoya wenkosi uyabona inyawo zabo bangcwabe indoda yakho zisemnyango bayabukuthwalela phandle wawa ke kwalapho ezinyaweni zakhe waphuma umphefumulo bangena ke abafana bamfumana efile bamthwalela phandle bamncwabela ngasendodeni yakhe kwabakho ukoyika kulo lonke ibandla nakubo bonke abazivayo ezi zinto yebo ithi ukuthi ke tata lilizwi uThixo athi uzokuhlwaya ngalo eli
nyani ke sebekhona abohlwayileyo ngalolu lizwe ngithe xa ndike emsebenzini ndiye kusekunyaka ophele uThixo ethi mandigijimise le message kuyaphuthuma yebo xa ndifike ekhaya ndiqonda uba ndathunyelelwa ii-messages ayi-3 ngabefundisi umfundisi uTT Jakes wacollapse epulpit wasitshayisa istroke uThixo mbetha ngestroke omnye umfundisi ndathunyelelwa ividiyo yakhe wayishumela vele wawa esitulweni wabhubha omnye kwabe kuthiwa uvele wawa naye wakuleqiswa esibhedlela waswelekela endleleni umsindo kaThixo tata mkhulu kakhulu uthi uThixo makwenziwe inkonzo zenhlambuluko if sizoxoka nama ndizikhuphi ngaphandle yebo phambi koThixo sime endaweni yakhe sixoke sizenze uHananiya noSafira sifihle uThixo ubona konke uthi ke ngoku uPetros kuye kutheni uzumxokisa umoya ingcwele uvumela uSathana akufihlisa izinto apha kuwe uba siyesavuma njengoba uThixo masivume izono zethu zonke zekubene sizigodlileyo sizibizela thina umsindo kaThixo endaweni kaThixo akuyona indawo yokudlala indawo kaThixo indawo engcwele ufuna sibe ngcwele sizivume izono zethu sizishiye uThixo akajongani nobubi njengoba besithi mabahlangane abefundisi kwenziwe imvuselelo yokugcina umoya ingcwele ufuna ukuthatha indawo yebo ngoku uyaxakeka xa ifika umoya ufuna uthatha indawo kumdaka endaweni yakhe ukhe wathumela ke tata uThixo ngoNoah yes esithi kuNoah xelela abantu ba makwakhiwe umkhombe ngoba umhlaba uzobhubhisa ngamanzi kwangenxa yantoni yobubi babo benzeka emhlabeni inhliziyo kaThixo lithi izwi lakhe kwababubi esebona uyila kwenhliziyo zabantu kwababhlungu enhliziyweni yakhe kodwa wabona isigqibo ukuthi makababhubhisa abantu wabaxelela uNoah isikangathi xa ndicinga ngowama babesithi likhehle liphambene lidinga umsebenzi uThixo makwakhiwe umkhombe ebaxelela nje uNoah tata ubhizi uyabethelela umkhombe ecaleni yebo bona nje babelibeleka ukuthi siyendisa sisatshathisa sisadla ama-birthday sisazonwabisa sisenza imihlangano yethu sisakhonzisa amacawe ethu uThixo esithi hey makwakhiwe umkhombe abayenza loo nto bengacinganga wafika uNogumbe uNoah wangena bawudlulaza izilwanyana zangena phakathi emkhumbeni bangena uNoah nabantwana bakhe uphakamisa umkhumbi bathi bethi pha akusekho ukuthini lithi ke ngokuyizwi kaThixo tata nokuza konyana womuntu kuyakubanjalo yebo nokuza konyana womuntu kuyakubanjalo kodwa umele ave ubunzima kunala verse andibamba ngayo pha uThixo kuLuka chapter 17 verse 20 xa uhlala verse 25 uthi umele eve ubunzima qala lahlwe sesizukulwana uthi uThixo befundisi mabahlangane benze imvuselelo yokugcina benze inkonzo inhlambuluko bavuma izono ngoba ibandla limdaka phambi kwakhe wanikela lizwi tata ku-Isaiah chapter 1 verse 15 wathi koluleni kwenu izandla zenu ndiyakwafihla amehlo ami ngoba izandla zenu zidyophekile zigcweleka zizihlambeni hlambuluko ke leyo into abangayifuniya abefundisa ukuhlambuluka bamkhonza benjalo phaya loo nto ivisa uThixo ubuhlungu kakhulu uThixo izono ezifuna sizivume sinyanise uba sinyanise sizokuhlwaywa njengoHananiya noSafira yebo waphinda futhi wandinika ilizwi lapha ku-Exodus chapter 28 verse 42 xa kwakuthethwa ngethayithi ndandicela ithayithi njengoba kuyandava tata ndithi ndacela ithayithi yamazulu andithethi ithayithi lithenga shopping thethi ithayithi yakwamoya ushumayele umzimba wakho ulawulwa nguThixo ungabi ngusinqada ube kuThixo ube sezweni ngoba linyelisekile izwi tata likaThixo ngabantu abashumayela bemendaweni kaThixo besithi bayafundisa babizwe nguThixo i-worship team umfundisi yakhe yonke uma umfundisi wakulapho kule worship team amanyundululo onke ithayithi basemadolweni
uthi ubaba umfundisi ithayithi besemadolweni uthi umfundisi iziphi ikhamisile sizinto ezinyeli sivangeli sithi uma sithi uYesu uyakhulula uYesu uyasindisa bathi abantu abasezicaweni bathi ayikho lento ngani babona amanyundululo yenza lanto yenza uThixo bebuhlungu lanto yenzeka yenza ukuthi uYesu athuthunjelwe njengalandla ndithi uThixo wamveza ezibhija ndandivisa ubuhlungu bakhe amen ndandivisa ubuhlungu bakhe uthi uThixo ke tata abefundisi mabahlangane benze imvuselelo yokugcina benze inkonzo zenhlambuluko uYesu uyabuya amen uYesu uyabuya emisohlwayo sisemnyango sesifikile isohlwayo amen esibingelelweni sakhe kubuyela ubungcwele ngoba ubungcwele ufuna ukuthatha indawo ibandla elizolandwa libandla elingcwele lithi kumaHebhere chapter 12 verse 14 15 lithi phuthumani uxolo nabo bonke ubungcwele ekungekho bani yakuyibona inkosi engenabo amen engenabo ubungcwele akasoza ayibona inkosi engenalo uxolo ngeke sikwazi ukuyibona inkosi sifanele sibe noxolo nabantu bonke nje nomakhelwane wakho umxolele sekonile ngoba wena wafumana into engcono enobulungu uYesu xolela ukuze ukholise uThixo xa ungakwazi ukuxolela usinikezwe ilizwi Matthew chapter 7 cela lenkonzo yokuxolela ba inkonzo enzima wandifundisa uThixo ukuthi awukwazi ukushumayela usenalanhlungu buyiphathiswe ngumfundisi ubuyenziswe kumfundisi xa bekuxotha kakuhle umfundisi akanaphutha mina ndithandile uba makube kanje ngobomi bakho ngoba nditshilo ezini kundigcwalisa izwi ndinguThixo xolela umfundisi akenzanga nto baxolela bakuxoshayo uzobe uva ubuhlungu kodwa ubuhlungu bakho bupholiswa ndinguThixo amen yeva tata lento sifanele sibe noxolo basinyathele ngoba thina safumana uThixo oxolelayo wathebethelelwa emnqamlezweni elinyazwa wathi baxolele ngoba bayazi into abayenzayo oh yes nathi sifanele siphile uthi uYesu ngenye imini lo uthandayo makawuthatha umnqamlezo wakhe andilandele bona xa uphethe umnqamlezo ulandele kame kuYesu wabethelelwa nawe ubethelelwa nami ndiyabethelelwa ukubethelelwa ithetha ukuthi kuphelile kakuhle kuthi ukuthi nami kufuneka kufaka umzimba ongafuneka uvuke lo wakamoya ozothobela uThixo wenza intando kaThixo ngoba uYesu wathi akuvuka kwenzeka ichaos enkulu kwavuka amaKristu kwavuka nawe amen kwavuka nawe uyabona lonto le ngenxa yokuthoba kwakho uThixo avume enguThixo avume kufezeke icebo likaThixo kwa inkosi yami nathi uma singavuma kufezeke icebo likaThixo ngathi kuzokwenzeka ichaos ngoba sifumene into enamandla uYesu wethu ngumnqobi wanqoba ithuna nakuleli chaos esijongene nayo yokugcwaliswa kwezwi yezitshilelo chapter 13 emchasi Kristu siphethe into enkulu ngaphezulu kwalanto yebo amen siphethe into enamandla tata yes into edingeka kuba senze intando kaThixo bamuzonyana bakaZebedi uYohane noYakobi bathi bakuYesu mfundisi sicela usenzele into enye yokubana ebukumkaneni bakho omnyahlale right omnyahlale left uyababuza uthi niyayazi into enicelayo leni icela nithi nifuna ukuhlala mina esihlalweni sobukhosi niyayazi le nto enicelayo uthi aniyazi into enicelayo uthi ninako na ukuyisela indebe emendiselayo nibhaptizwe ngobhaptizo enibhaptizwa ngalo ndiyoyika ingaba wena akufika ubhaptizo lakho banjani mntako ngoba siyabhaptizwa endleleni ukuba sithathe umnqamlezo sihamba sifana naye haleluya amen uthi ke ngoku bathi bona hayi siyabhaptizwa nathi siyakuyisela le ndebe uthi hayi ke xa nivuma niyakuyisela le ndebe ubhaptizo ngalo ngalo indebe endisela ndiyakuyisela indebe tata le ndisela nami le ndithi ndiyaxoshwa indebe uyaxoshwa nawe Yesu nje kwezinye indawo ungaxoshwa bakithi uxoshwa kwezinye indawo mna ngoku ndifuna ufana nabani xa ndingafuna ufana naye ngoba lithi neculo xa ithe wabonakala sowufana naye sifanele sifane naye sisela asizufana naye ngoba sifika siphila impilo engcwele tata siselapha sizivuma izo nezo zaziwedwa ezizaziwedwa sazi uba wena uyasazi nditsho nomlingane wakho akasazi upartner wakho akasazi sesasazi uthi xena ngoba ungumgocagoca wenhliziyo uthi inhliziyo le ndiyayigocagoca kunye nezintso zayo ndabele elowo nalowo bakithi
Yeah. ukuze asabele ukulunga kwakhe masivume sinyanise kuye ngoba xa sinyanise kuzovela unyaniso onguye ngaphandle lo nyaniso lexe uvelile uthobela izwi Yes. uthobela intando kabawo uthi uJesu ngelinye ilanga inkosi yami uthi kuya kuvela ngelinye ilanga bavela abanye bathi sasishumayele egameni lakho athi dedana ndinazi ngoba nenza ukuchaseleyo nentando kabawo kakuhle nanti ifuneka senze intando kabawo. Yes. Amen. Njengaye wenza intando kabawo wathi esebukhona ngoba abengathi ndinguThixo nami kodwa wehla wathoba. Ngoba wefuna kufezeka icebo likaThixo nathi kufanele kufezeka icebo likaThixo ngoba umhlaba usethunzini uthi kuyoveza uba usebumnyameni kudinge kolukhanyiso ukuthi lukhanyisele ihlabathi abantu baphelelwe lithemba. Ngokuthi uThixo abefundisi mabahlangane abefundisi basadontswa nayo imicawe yami hayi abantu ba hayi imicawe yami hayi thina sinxiba kakuhle hayi ababanxiba kanje phambi koThixo umdaka. Uthi uThixo ibandla linde ingaske tata le message ifikelele kubantu bonke. Yebo. Ngemini uThixo undibeka kwenye imeko umfundisi endaliphansi kwakhe wenxiba ibhulukwe tata. Mamfundisikazi xiba ibhulukwe endandiguqukele umvangelo weshumelo ehamba naye. Kwale xa sisemafikeni kusemngcwabeni unxiba ibhulukwe yakhe. Xa sizonga nasetenteni athume ingcwele yima uzumjonga uzokwenza kanjani. Ndime xa ndimjonga ame naye abiza umntana athi hey izisana itawulo ndizobhinca athi yababona bahlonipho kudaliwe kunomdali endlini yami uza enje kodwa xa ingena apha uyafihla abuyaphinde futhi kwenye igame kusemngcwabeni aphinde abuye umengcela athi uzubajonga xa bengena emnyango xa bengena emnyango tata bangena befake amalaphu bethwele iqhiya befaka amalaphu behloniphesile besiya engcwabeni uthi ke ngoku uyababona bahlonipha umuntu ofileyo kunami okudaliweyo kunami ndinguThixo uthi uThixo tata bafazi mabagqubuthela iqala apha kum ndandinga-understand ukuthi ngqubule ndathenga ihat mna ndacinga uthetha ngehat iinwele zavela ngaphandle waqhubeka uThixo sithi humble gqubuthela wandibetha apha ndinkqonkqoza futhi yinceba wena kundibulala ngandibulala uThixo wandinkqonkqoza apha entloko ndandiye emsebenzini kwexesha ndingathwalanga ndicinga uba ndigqubuthela xa ndiyoshumayela. Amen. Ndaqala ngathi hayi ndizogqubuthela everyday ndagqubuthela everyday ihat le noba ndiye emsebenzini kakuhle umgqubuthela kufunayo iqhiya akafuni ukubona nwele zethu ngumlungu lindiya ngumhloboni uThixo uthi gqubuthela tata ubungayitshintsha bayive nabo gqubuthela iqhiya ibhluku uThixo akayifuni kumuntu wesifazana uthi masinxibe ngokundilisekileyo ibandla liguqe lingathandazili ngenyawo. Amen. Uthi maliguqe ukuguqa kukhomba ukwehla phambi koThixo. Amen. Ibandla liphakeme lade laphakamela uThixo uthetha amanqala adakhathale ixesha liphelile uYesu uyabuya senalo ixesha. Amen. Ixesha lelikaThixo uthi makuhanjiswe uthando lakhe ngaye uYesu Kristu kwizizwe zonke. Amen. uYesu uyabuya. Amen. uYesu uyabuya. Isohlwayo sesifikile masingakwenza ukuthanda kwakhe kula Exodus 28 tata verse 42 ufundisa ukuthi nezisebenzi ezisebenza nomfundisi mazinxibe ubungcwele. Ingubo yasekhaya iyacelwa yobungcwele ungamsave uThixo usazibuphile enyameni. Uyazi that uyayiconfirma eDurban komnye ubomama ebendike ndawo lodlulisa imessage kubo kunyanga ephelileyo umntana wakhe uThixo wayiconfirma kuye uba uThixo veza ukuthi ngelo xesha uThixo xesebetha akuzofuneka nomuntu ozohamisha uzofuneka uba ngabuya zazi boma ngoThixo uThixwaka usixolela ngiso noThixo uzoba nguqithiqithi uThixo wayiveza state collapse boo wawa phansi umfundisi wanqwatywa nitsho nezwi lithi nesohlwayo sikhathi siyoqala apha endlini kaThixo. Yebo lisho njalo. Lizoqala apha endlini kaThixo. Sikwixesha tata lokubana senze intando kaThixo.
Amen. Ungathi lo mfundisi lo uThixo xa emzisa kuwe mhlawumbe ezohlambuluka kuwe umfundisi umjonge liba ngwasezweni andikwazi ukuthetha naye. Wena sowubona ukuthi une light mkhanyisele ngakumbi. Yebo. Ngoba uThixo ufuna senze sibe ngabantu abanye phambi kwakhe. Sisuse zonke izinto angazifuniyo. Yena besoncothula ingcambi yonke yobukhaka. Yebo. uYesu uyabuya ixesha sisenalo ayalisekho ubendibonisile ke tata phange 14 kaMatshi endibonisa ngezikhukhula njengoba eqala undibonisa wandibonisa ngezikhukhula ndabaxelela befundisi uba uThixo undibonisa izikhukhula xa ndibonisa izikhukhula wandibonisa izidumbu zabantu ziwele phezulu kwezindlu kuyichaos wabendibonisa abantu abangakholwayo ibaba bamkela uYesu ukudlula abaphakathi babegijima abantu njengoko yenzeka tata lonto abantu bangolo bamkela futhi benza inkonzo zenhlambuluko yebo kunjalo bengena baboniswa abakhonzayo futhi abakhonzayo yeyivele ngathi abasindisiweyo kuphuma abanye pha besiza ngapha kwelicala lithetha ngenhlambuluko kwakuphuma abanye pha begijima bebadonsa babuyisele emva nami ngabo ndathi bayekeni xa ndibuya kwabe kunotata ohleli phansi ngathi imessage xa bifika ifikele kuye ebhema icuba uhleli kwanga ungathi ngumuntu obethi keyboard lo babebengena abantu besindiswa ndabuza yebo tata imessage ifikele kuwe usatsha icuba wathi gwabhululo naye umkelo uYesu ndizama ukuthi tata ixesha asisenalo ixesha sisenalo kunombono andibonise wona nge18 leka July uThixo uba kuvuka kuyilo 18 undibonisa ingathi bekutshisa ilanga xa libalele elilanga ndibone ipole yombane le pole yombane ivele qabuka malanga bomlilo yathi ndigijima ndithi phumani nawubona umlilo phumani kuyatsha baphuma nyani abantu bephethe izitya ezityabe bephethe amanzi aclean xa bephethe amanzi aclean kwabe kukhona umuntu ongutata othi qonga nandaba wona lento yonongena apha ubukela ibhola ngathi ndimangalilo tata wabe nobukela ibhola kwabe ndikhwazwa umuntu ongaphesheya wathi jonga emveni kwakho xa ndijonga ngemva tata itsunami kunomsindo tata ozayo amafamnyama ezayo kunento ezayo uthi uThixo befundisi hlanganani nenze imvuselelo yokugcina uYesu uyabuya kunalento ke ngoba abantu bamane beyibuza tata uba bavile ukuthi uYesu uyeza ngoSeptember izwi likaThixo ngokuya eBhayibhelini mina endilifundile tata ndiyithanda ukuthi sifunde izwi enzela uba abantu bancedakale baphenduleke ngalo tata baphenduleke ngalo ubukumkani bamaZulu bufika ngequbuliso chapter 17 verse 20 uthi ke ngoku apha ku manivende iqala apha ku20 ubukumkani bamaZulu bufika ngequbuliso ke kaloku akubuzwa ngabaFarisi ukuba ubukumkani bukaThixo buya kufika nini wabaphendula wathi ubukumkani bukaThixo abufiki bunokulolongeka kanjalo akuyi kuthiwa nabo apha nabo yaphaya kuba yabonani ubukumkani bukaThixo bungaphakathi kwenu amen verse 23 wathi ke kubo abafundi kuya kufika imihlanu yakunqwenela ngayo ukubonana noko umnye umhla wonyana womuntu ningawuboni verse 23 baya kuthi ke kuni nanku apha nanku yaphaya musani kuya ningaphuthumi nokuphuthuma kuba kwanjengoko umbane ubaneka ukuphuma kwelinye icala eliphansi kwezulu ukhanye usingise kwelinye eliphansi kwezulu uya kuba njalo nonyana womuntu ngomhla wakhe amen uYesu xa ebuya akuzithiwa uyabuya namhlanje yebo kodwa kukhona lalizwi itata uSathane uyaphazamisa kukhona elalizwi ndifuna landawo ithi kuko kuvela uYesu kuthiwe ngapha nangapha ebefunda pha kuMatthew chapter 24 uzoyifumana nakhona nithi wathi ke kuba abafundi kuya kufika imihla eniyakunqwenela ngayo ukubona noko umnye umhla nonyana womuntu ningawuboni baya kuthi ke kuni nanku apha uYesu kana uthathwa ngaye nanku yaphaya musani kuya ningaphuthumi nokuphuthuma
kuba njengokuba umbane ubaneka uphuma kwelinye icala eliphansi kwezulu ukhanye usingise kwelinye eliphansi kwezulu uyakuba njalo nonyana womuntu ngomhla wakhe. Lithi izwi likaThixo tata uYesu lo akalazi usuku lokuza kwakhe. Nezithunywa zezulu azazi. Lapho sibe ndifuna leyo. Ubawo yedwa waziyo. Yes. Uyiva tata uThixo yedwa olaziyo losuku lokufika konyana womuntu. So thina noba kungathiwa nanku uYesu ngapha nanku uYesu ngapha lithi izwi singayi apho. Yebo impela. Kuba kuyakuvela oYesu akuzothiwa nanku omnye ngapha nanku omnye Yesu ngapha singayi thina apho yanansi lebe ndifumene uMarko chapter 13 uMarko 13 bendifuna lona lelizwi uyaxoka Satan akugqibela nogqibela uthini igama lika Yesu lithi apha uMarko chapter 13 verse 32 phaphani kodwa akukho bani owaziyo nomhla nelolixa azazi nezithunywa ezisemazulwini akazi nonyana lo kuphela nguyise. Eyiva ke tata? Yebo. Akazi unyana luzo uzolanda ibandla kalazi usuku nexesha. Nezithunywa ezulwini azazi ubayo yedwa waziyo. Ibandla maliphaphame lihlale ezwini ngoba kuzofika ixesha lolahlekiswa kuthiwa nanku uYesu xa izwi lingekho ngaphakathi ebantwaneni bakaThixo bagijime bathi nguYesu lowo. Kanti lithi izwi likaThixo kuthiwa nanku uYesu ngapha ningayi kuthiwa nanku ngapha umele kukuqala evuba unzima alahlwe sesizukulwane njengoba singathi uthi makunxitywe ngokundileka monganxibi ngokundileka ulahlwe uJesu. Musathwala ifiber zenyoka ulahla uYesu uhamba nolahlekiso lenyoka. Amen. Umkhohlisi inyoka kudala uSathane. Yebo. Masithi uThixo zonke izinto athetha ngazo thakazifuni wena ubusithi hayi uzazibulahla uYesu. Mayisithi befundisi sihlanganani nenze imvuselelo yokugcina ningayenzi niyamlahla lithi izwi kaThixo kumele kukuva ubunzima alahlwe sesisizukulwane ubivile tata kulanda bisisho. Yebo. Umele u25 umele kukuva ubunzima uYesu ngoba wafela ibandla. Yebo. Wafela umhlaba wonke ibandla nalalithengileyo alimphulaphuli unoba limphulaphule lenza izinto angazifuni liyamthunuka emanqebeni uma sisenza into engayifuni uThixo siyamthunuka. Sikuxesha le-repentance kuba siphenduke sivume izono sinyanise kuThixo kuba ixesha sekokulungisa umakoti ozolandwa liwuxo umakoti ongcwele. Amen. Akuzuzolandwa gama lacawe. Akuzuzolandwa ngoba wena uhlanganele endaweni ethile kodwa kuzolandwa bavumileyo nempilo yabo yahlanziswa egazini. Uthi uDavid akuzibona ukuthi akenzanga kahle uthi bawo cima ukhexo lami ndixovule ndihlambe kunene ndibe mhlophe kunekhephu ndihlambe ngehisophu sithi igazi lakho Jesu maselihlama malisihlambe ngoku dala phakathi kwenhliziyo yami inhliziyo ehlambulukileyo ngoba inhliziyo mayihlambulukile ithobela uThixo kodwa inhliziyo mayihlambulukanga ithobela yonke into ithobela isitha ithuluka umnikazi. Yebo. Ukuthi tata uThixo ubhlungu ndavisa ubhlungu bakhe ubhlungu uThixo ubhlungu nento eyenzekayo ebandleni alithenga ngelakhe igazi uJesu. Uthi makuhlanganwe imvuselelo yokugcina. Yebo. Imvuselelo yokugcina ikhona enyaphindwa ndibonisana tata uThixo into ebhlungu emveni kwalombono we18 futhi akukudalanga ndibona kunomoya obhudla ngendlela esisimanga lo moya ubhudla uyaphezulu lo moya. Xa ubhudla lo moya uyaphezulu ndithi mina hayi lo moya ngendlela obetha ngayo ofast ngayo bubusiza buzophekula izindlu moshe. Kuthe kusenjalo tata ubukubone ezimove ufike kusathi kuba idesert kube nesanta eninzi etshintsha bezenza intaba kwavela kwehla isanta enjalo yagubungela wonke indawo utshona endaweni ibingumfula. Xa itshona kulabo umfula kwabe kunenkomo ngathi bezisitya nabo bezisela amanzi lowo sitya kuba bendisendaweni ephezulu. Xa ndijonga yafika yagubungela la ndawo za move inkomo zathi ngabe ndiboniswa emveni koko la santi uThixo vele yenza ngathi lilitye yabona ilitye phinde kwalitye yabayisanda bona ba uThixo uyathetha. Yebo. Kunomsindo zayo kunomsindo zayo. Ibandla lifanele lithandaze. Ibandla khona utata othe ibandla lifakwe esakeni libawuthelelwe esakeni tata noba uyathetha ivele ngathi usemaphupheni bayayiva lento kodwa mophuma basayiva.
sifanele sithandaze yebo sithandaze silwela uba abantu babuyele kuThixo sizixolelanise noThixo ngumsindo kaThixo ke lo yebo ngiyakuzwa amen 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 message endithunywe utata imvuselelo yokugcina imvuselelo yezizwe zonke yebo izizwe zonke ungumlungu mvuselelo yokugcina uYesu uyabuya yebo thwala enhloko ubuthela hlonipha uThixo yes ulomhlobo undiliseka ukunxiba kwakho uhlonipha uThixo yebo uthi uThixo ibandla malithandaza maliguqa ukhe wandibonisa kuThixo tata andibonisa umzekelo kwenye igame kune bathroom ubone za bath zase bathrooms mhlophe yabonisa kune flowers ezipha simane sisithi wandivisa abantu kokamoya ndabusona sithi udumo kuweThixo wathi uyababona bathi udumo ukuthi xa batsho kumbatsho enyokeni ngoba befundisi bathwele tata befunda pha kwenalizwi ndilitsho pha kwimizekeliso chapter 8 uqhubeke nalo pha uthi ndizibonile izinto ezenziwa ngamadoda amakhulu emnyameni uthi baba ndizibonile amen amen hayi mali ilizwi kayo wandinika lona ngoba bafuna ukwazi uba lo Thixo babakhona uThixo tata bathuma abantu bakhona uThixo abanye uThixo bathuma abantu othi phofa bothixwana yebo wafuneka uba mandimcacise ke noThixo ndithumileyo kubefundisi uThixo wandinikela ilizwi luku Exodus chapter 3 Exodus chapter 3 verse 13 yebo wathi uMoses kuThixo uyabona ukuba ndiyakonyana bakaIsrayeli ndithi kubo uThixo oyihlo undithumile kuni baze bathi kum ngubani na igama lakhe ndothini na kubo wathi uThixo kuMoses ndinguye endinguye wathi wotsho konyana bakaIsrayeli ukuthi undinguye undithumile kuni ndithunywe nguye undinguye undinguye undithumile kuni befundisi uthi hlanganani nenze imvuselelo yokugcina uYesu uyabuya nenze inkonzo zenhlambuluko uThixo akajongani nobubi uthi noba singandisa imithandazo sithandaza siziphakamisa izandla uyawafihla amehlo ethu uthi ku verse 15 waphinda wathi uThixo kuMoses wothi konyana bakaIsrayeli uYehova uThixo oyihlo uThixo kaAbraham uThixo kaIsaka uThixo kaYakobi undithumile kuni ligama lami elo ngonaphakade sisikhumbuzo sami eso kwizizukulwana ngezizukulwana verse 16 yiya uhlanganise amadoda amakhulu akwaIsrayeli uthi kuwo uYehova uThixo oyihlo uThixo kaAbraham kaIsaka kaYakobi ubonakele kum wathi hlanganani nenze imvuselelo yokugcina lo Thixo ondithumileyo ke kulondithi wavela kum ngelinye ilanga eziqu zethathu yes isiqu esavezwayo sagqama sisiqu esasinameva kwezi kuzazifana tata usithi ubuso kodwa esavezwayo kumsesesinameva sigobile kulowo Thixo ke ondithumileyo uThixo kaAbraham uThixo kaYakobi uThixo kaIsaka uye lo ondithumileyo undinguye endinguye uthi befundisi hlanganani nenze imvuselelo yokugcina undibonisa umsindo ezayo undibonisa amafamnyama ezayo undibonisa isanti kubungena umhlaba uthi hlanganani nenze imvuselelo yokugcina uyabuya uYesu sendinikiwe imessage lawo wathiwa uyabuya uYesu bendinika imessage last week mama ne isithi uvelile kumwathi uyabuya benditakataka komntwana kulo message bendinika yona takataka ndibona nelantuka namafetakataka uthi uyabuya uzonifumana etenteni uyabuya uYesu owethu ke uYesu endithunywe nguye obuyayo akuzuthiwa nangu yapha akuzuthiwa nangu yapha asilazi nosuku lakhe kodwa yena uyabuya ukuza kwakhe kuyakufana nombane ubane kusiya kwelinye icala ubane kusiya kwelinye icala hlale ezulwini likaThixo hlale kuthandazeni hlale kuzithobeni kuThixo yenza inkonzo enhlambuluko mamela mntakwethu
uyenzile inkonzo enhlambuluko ungenile ebathroom wahlamba umuntu mongcwele ahlele ethi mandiyithatha xa nisenza inhlambuluko nabantwana bakaThixo uba siyangena ebathroom sihlambe sikhulula umzimba wonke inhlambuluko ke le ugunqulula yonke into uSathane ekubophe ngayo njengoba watshona kumuntu uThixo wavela uYesu wathi mandihambe ndiyoyiqala phansi inhlambuluko emzalini lowo endikhulisana undithethe neziya ndoyika ukuzithetha kuye enqomba hey zingamanyala ke uzithetha ndazithetha ngobunjalo baso uyagumbulula yonke into ugqiba uyigumbulula andithi nawe xa ugqiba ukuhlamba ebathroom uyijikeleza uclean pha ubambe pha okanye yenza lonto yenzayo kodwa xa sosiya etafileni uyotya wenze njani tata usuke usugqokile uhlambile tata ebathroom wabamhla ndithi wababhizinyana wabamba phaya mhlawumbe lonto uyibamba uyabuya ngoku uyetafileni uyotya wenza njani uphinda ugeze izandla yebo wayungatyi ukugeza izandla ngoba usubambe lapha ngoba uyacamanga mhlawumbe singalanga zibonakala singakungcola kodwa uyacamanga ukuthi ngenza kunezinye into endiyena ziphatha kwanamagciwane azimela apha endaweni nathi siyaqhubeka nenkonzo yokucela uxolo kuThixo tata awuthandazi kuThixo ungakhange uqala ucela uxolo ngoba uSathane ungummangaleli wamakhola lithi izwi likaThixo akaphumuli imini nobusuku sireport ngathi ngoba nengcinga ezikucingisa isono eso wena sewulibela uSathane uyabhala yonke into oyenzayo ukhe waba nomsindo sewulibela ube nomsindo uSathane uyibhalile uyayazi lokho uyayibona lo ukhe wanyathela umuntu ungaziqaphelanga ngentetha uSathane uyibhalile lonto wena ngokuyasuka uyakuThixo uyagijima uSathane athi uyambona ubegqiba benza inkonzo enhlambuluko uhlambulukile kodwa ngoku uyamva ngokuthandazana wemine benze 1 2 3 4 umdala laloxa igama yakho seyingcolisile xa uya kuThixo qala ngenkonzo yokuhlambuluka Nkosi ndingumoni phambi kwakho xolela izono endizaziyo nendingazazi cela igama lami lihlale ezincwadini zokuphila bese uyaqala uthetha naye ususa yonke into uSathane bethi ukumangalela ngayo ngoba ufuna ukuba clean phambi koThixo noba sowuphaphama ebusuku noba sowuhamba indle hlala uzithoba kuThixo othi uYesu adabuye sihlala sizithoba yilonkonzo ngoba uThixo wethu akajongani nobubi uthi uyakwafihla amehlo ethu uthi isono siyayithintela insebenzo kaThixo isono akho sono sikhulu kunesinye sonke into yonayo sisono phambi koThixo ubucingo ukuthi uthi mina ndithi soyenzile lanto ubuyayicinga yebo kunjalo uSathane indlela ahlasela ngayo tata ndazi mhlawumbe nina kanti banihlaselwa uza ngengcingo ongazazi bazeziphi ezincika zibone nje phikisa ngezwi indlela zokulinga ngayo afuna basuka kuThixo yebo phikisa ngezwi lento umntwana kaThixo funeka uhlale ezwini elilizwi olufunda ungalifunde lomunye umuntu lifundele yena ukuze likwakhe naxa ufundiswe umntwana kaThixo ugcotshwe etrome phambi kwakho sulithatha uthi bethetha nobani uzolahlekelwa lithatha ulisebenzisele ukuthi uThixo uthetha naxa uyendlini kaThixo uyohlanganela lilela into kokubana Nkosi ndiyaphaya mandingene ndiphume ndifumbethe ndingaphumi ndifana nakuqala ukuze uncedakala endleleni ukuze sincedakala endleleni kukuba sizithobe ilanga nelanga umzuzu nomzuzu idibuye inkosi amen tata hayi cha kuyezwakala kahle uma ngiyimamela kahle imessage oyiphethe ithunywe ebandleni amen tata imessage nje ebandleni kakhulukazi kubafundisi amen tata nebandla lonke ke as a whole ngifuna ukuthi kube kuhluke la because abanye bazothi hawu siqeda kubuya kuyothandaza kwaNongoma nge-18 zikaJuly lapha yabe kuumkhuleko wesizwe sonke bekumkhuleko nje wesizwe sonke lo njengoba uxoxa nje umkhuleko ubheke ebandleni kufanele abantu bakwazi ukuyihlukanisa le party ukuthi ubheke ebandleni so nami nje ngiyagcizelela impela kubafundisi kakhulu ngoba nje seyiphumile imessage kanje sekukubona kabafundisi ukuthi bona bayizwa kanjani kodwa imessage ithi kufanele sihlambulukile amen yilokho nje ngikuzwayo bafundisi kumele sihlambulukile imessage iphumile iseyithebeni kusekuthi nje abafundisi bona benza kanjani kuhlanganwe ngoba akusiyona nje imessage yokuthi siyizwe and then sekuphelile amen tata imessage yokuthi sesizwile sithathu action amen tata so nje nami ngifaka i-challenge kubafundisi abezwayo bonke ukuthi abathatheke uaction kubonakala ukuthi yenziwa lenkonzo siyohlambuluka singabafundisi amen tata
yebo kulelizwi ke tata apha kunento ethethekayo uba umuntu usimame awufanelanga ukudlulisa ndazi dlulisa imessage kanye kuthetha abantu nabantu ndithunywe kubo kanye yabona ngulo uthunywe kubo kanye nguThixo uThixo zikuzithathu ndingumuntu ojongeka ngokwenyama ndingwesifazane kodwa lithi izwi likaThixo mama la verse bendikuvulela nokuba seGalati chapter 3 binguverse bani kanene yes nansi sendiyifumene ndifuna ukuyifunda kanti ipha kwaba seGalati chapter 3 yep apho lithi isiphumo sokholo kwakuba lufikile ke ukholo asibisaba phansi kwamkhapheli uverse bani masifese pha kuverse 27 tata okay chapter 3 baGalati verse 27 kuba nina nonke nabhaptizelwa kuKristu namambatha uKristu akusekho myuda namgrike akusekho khoboka nakhululekileyo akusekho ndoda nankazana kuba nina nonke nimntumnye kuKristu Yesu isitha siveza into kokubana nobuthunyiwe umuntu wesifazana simjonge ngamehlo enyama kanti phambi koThixo akukho ndoda akukho mfazi singabantwana bakaThixo uthi uThixo kwintsuku zokugcina umoya wami ndiyakuthulula yes inyama yonke uthi abesifazane bawushumayela abaprofeti yangaba ngedlula ekujongeni ngamehlo enyama tata babe kumoya ngoba izinto zikaThixo ziqiqwa ngamehlo enyama nangendlebe ezenyama udingeka indlebe zikamoya namehlo kamoya uThixo uvusa besifazane ukudlulisa inhliziyo yakhe isitha sihlasela ngowesifazane ukudestroya uyayiva siyazi uba kunento ebekwe nguThixo nanjengokuba sahlasela kwase-Eden ngomfazi uThixo wavusa umfazi uba makathwale izulu elinguYesu lizokhulula bakithi yanga singavuleka amehlo uYesu xa edibana nentombi yomSamariya wathi xa edibana nayo kwenzeke into yawushiya umphanda wezono yagijima yahamba ixelele isihleko esixekweni ifakaza ngoYesu kwaguquka inkitha yabantu baseSamariya nangoku ke alikatshintshi izwi likaThixo amen udingeka uba xa singayivisisisi into siye kuyo uThixo uba ingabe uthunywe nguwe na ingabe inyaniswa na siye nasezwini yebo ngoba hleze ulahleka lo mntakwethu ukujonga ngamehlo enyama hleze ulahlekelwe ngokujonga ngamehlo enyama into zikaThixo azifani ukwenza kwaThixo akufani nokwenza kwethu yebo kunjalo ibandla uThixo malihlangane wena mziyoni wena msindiswa uthi uThixo hlanganani nisuse zonke izizono nizaziyo nisihlambuluke ninyanise kuThixo nisuse yonke into enibeke endaweni kaThixo lizothe nencwadi yakho ayibhalayo mfundisi isuse endaweni kaThixo ngoku kulizwi likaThixo lodwa ngoba umsindo kaThixo uphakeme ngendlela esisimanga ngenye imintatu uvele wabethi umqame uthi dagxuma xa ndigxuma wandivezela umuntu wesifazana orujile wandivezela inhloko efake igolide ezo zinto akazifuni uThixo akazifuni uThixo usifuna sinjengohlobo singalo wandibonisa nokuthwalisa ndabonisa nafundisa uba uthwala funa singavezi inwele zethu amen kakuhle besifanele uba sine-shop yethu ngakule mama uyalezo uthi befanele uba sine-shop yethu apho sithenga khona fanele uba siyavunduza sinxiba ukuvunduza nje vele ngiyakuzwa sibe nesasidima sifuna uThixo lo mzimba uhlonipheke amen lo ngaphakathi aphumele ngaphandle yebo lo ngaphakathi aphumele phi ngaphandle aveze uKristu nangaphandle kahle insindiso ubungcwele buyaphilwa amen ubuphila uthula uthe cwaka ushumayela uthule iqiniso ngiyabona tata ongabuzwanga bathi bekujobe abantu bakunemehluko kulento ngoba xa iphila lento lento inomohluko uyashumayela ungathethanga ubona umuntu esiza kuwe athi yazi bani nengxaki ethile ndingancedakala kanjani icela imithandazo kunento ayibona ushumayela ungakhange uthethe ngoba uyiphila lento amen Ngiyathanda ke ngoYesu Nkosi yami ngiyathanda azithanda zezulu oluthando masilugijimisa nakomakhelwane bethu yebo sibathande
njengoba lithi izwi lithi mthande njengokuzithanda umakhelwane wakho akuthethwa ke lo wakhelene naye kuphela umuntu kaThixo umuntu kaThixo umthande umbone ngumfanekiso kaThixo amen umbone ngumfanekiso kaThixo amen kunjalo ngiyabulela kakhulu tata amen hayi siyabonga kakhulu mawusaqala bengisho ngithi hey ngabe yipi le message nami ngeke ngiyithande lezo kwenza nami ngikureject njengoba bewusho kodwa ngizwa nje uphethe message enhle kabi eright kakhulu efanele siyayibonga nje inkosi sithandiwe ke thina eSouth Africa uma ngabe kuukuthi inkosi savusa abantu abafana njengawe njengoba ukhona beze bezosixwayisa uthando lolu akusikhona ukuthi ngoba engasifuni kodwa uyasixwayisa sekwesala kuthina ke nje singabantu singabafundisi siyibandla ukuthi thina sithi sesitsheliwe sikhetha ukungenzi hey ukuthi nje le message iya kubantu kuthi angithi abalukhuni Nkosi yami kuthi nje angisho kanjalo impela abalukhuni baze bangcono nabezwe abezwe basheshe bezwe baphenduke ningixolele bafundisa ngisho nina konje sengisho nje ukuthi hey ngathi bese ngaphenduka hayi tata uthi banicapukisa babakhokheli eish wasiye ku Zakaria 10 ive uyandika la message bathi banicapukisa ithi my anger is kindled against the shepherds and I will punish the goat leaders for the Lord of hosts has visited his flock the house of Judah and will make them as his beautiful and majestic horse in the battle lelo ke lento indenza ndingalivisa bendifunda ngesixhosa sikandikhoyo uthi bandicaphukisa ababanosini uthi ndiyakubavelela bayandicaphukisa ungamcaphukisa uThixo yebo ungamcaphukisa uThixo singamcaphukisa uThixo amen selecaphukile ngoba xa siyifunda ngapha tata kwiGenesis abantu bamcaphukisa uThixo wafikelwa ukuzisola kube benzile ebadalile ngenxa yokuyila kwenhliziyo zabo lithi izwi likaThixo kwaba mhlungu enhlizweni yakhe uma singenzi intando yakhe siyamcaphukisa simenza bebhlungu enhlizweni yakhe singamcaphukisi into efanele siyililele ukuba masimvuyise lithuba sasinikeza lona saze sanenhlanhla tata yo kakhulu kunabantu abedlule emhlabeni abakhalela lithuba selinikezwe abahambe bekhonza uThixo tata bezixela bamkhonza ngendlela kanti abamkhonzi ngalendlela afuna ngayo uthi ke ngokuphaya kuZenzo chapter 17 verse 30 lo maxesha kungaze bewayeke ngaboni yebo kodwa ngoku uyayalela abantu bonke kwindawo zonke babaguquke yes simkhonzile singazi ngendlela bese nami ndake ndayithwala tata uwive yayazi ndake ndayithwala nami tata uwive yebo ngoku uthi uThixo amaxesha kungaze bewayeke ngaboni ngoku uguqula amatafula yes uthi masiguquke sibuye ezindleleni zethu singamcaphukisi yebo uyayiva yebo noma xesha kungazi bewayeke ngabo yo hayi cha siyabonga sithandiwe tata kakhulu sithandiwe kakhulu oLazaro abedlulile bayakhala bakhalela uba thina singayiphili impilo bebeyiphila hey ngoba phaba khona kunzima bayatsha bakhalela namanzi la ngathi olumini kuba behambe bengayenzanga intando kababa mina nawe futhi sotsha ngaphezulu kwabaye ngoba siyayazi inyane nesixelelo uba sikwenzanga amatata angithi ushiste isikebi xa mina ngiba nditsho isikebi tata ndithi uLazaro uxolo isikebi siyakhala uthi thumela uLazaro ufuna ukuyawula kusa ngapha yakwethuna yo nani abakhonza izithixo abakhonza abantu abangasekhoyo buyelani kuThixo yebo nisanikezwe ithuba umsindo kaThixo uza ngenxa yezo zinto ukulahla uThixo wakudalayo unqula abangasekhoyo biza umsindo kaThixo lonto leyo ukwambe uyovumisa kubiza umsindo kaThixo yebo ufuna sibuyele kuye ngokuzithoba impela sinikwe lithuba lisekho linye isitha siphakamise ngoku izinga ugcwala usizwe uzikhilalo chapter 13 ufunde uyiva kakuhle mchasi Kristu uphumile ngolixesha lakhe liyini ithemba lakho uma ungenayo uYesu yebo oh hayi sabonga kakhulu ngale message oyithunyiwe
njengoba ngisho nje cha kukuthina abafundisi sayibekiwe message engathi bekungaphuthume engathi bekungashesha kuhlanganwe akusingabandla elithile njengoba usho nje akunakuthi ibandla elithile akunakuthi abasendisiwe akunakuthi iZayoni abantwana bakaNkulunkulu abahlangane babe into eyodwa mhlawumbe umuntu ofuna ukuthinta angakuthola kuphi akanthinta tata ku 0733 146460 ikhona pha eflagini yebo enye into ayithethileyo umoya ongcwele uthi ipresident xa izoba se stadium okanye kulo ndawo ifikela kuyo uba nembongi tata ezibongayo uthi ke ngokuziphi imbongi zezulu ezizoyibonga inkosi yamakhosi ngobuyehla ziphi imbongi uthi makufundiswe abantwana ukuzukisa uThixo ukubonga uThixo sikwenye 11 ngokutata uba ngabe usamkhonza ngalandlela ubumkhonza ngayo awukaguquki ngokubuyele kukwenzeni intando kaThixo ndiyacebisa sikwenye ixesha kuthe njengoba tata ndidlulisa izi message kanti bakhona uThixo abantu sebavusile abanye bathi bebebhala bengaziba wayi bebhala bebonga uThixo bebhala bathi bakufumana le message hayibo nansi lento uThixo besithi mandiyenze bambonga uThixo zimbongo ezivuswe nguThixo yebo zimbongo ezivuswe nguThixo abantu tata bayachukumiseka njengoba inkokheli zidlala into evisa ubuhlungu abantu bavuma izono bafona every day kosuku lamahala abanye ndibastopile tata njengoba ndilapha bavuma izono futhi bazivuma ngokunjalo bazo bamkela uYesu ndike ndathi xa ndiseqaleni ndathi uNoah wayithunyiwe kwathiwa Noah xelela abantu bamakwakhe umkhombe uNoah wayithi begijima baxelela bekokothela ngapha abantu baxelela ukuthi uThixo yebo siyakokothela tata ngapha umkhumbi siyakokothela ngoba umkhumbi wangoku bubungcwele bubungcwele umkhumbi wangoku uYesu uza esebuqaqawuli nebungcweleni bakhe ezolanda ibandla elingcwele ekudinge kubungcwele buzobe busihla bufike bungqobana nobungcwele jonga nje angathi xa ufika nobungcwele bakhe afike size 5 rand efike kube 5 rand efike athi uthi umhlaba xa uthi umhlaba wena lokuphethe zamo awukwazi sinikezwe lithuba singadlali ngalo bangcwele siyathandwa nguThixo uyathandwa tata umfundisi uyathandwa nompostile uyathandwa mntakwethu uyathandwa gogo uyathandwa mkhulu nalo ithuba ungadlali ngalo kubi manje kugcwaliswe izwi yonke into oyibona isenzeka kugcwaliswa ngama-footstep okuza konyana womuntu usemnyango xesha nomzuzu asilazi kodwa wena usemnyango amen ngithanda lamazwi lawa nje ukuthi yesinye isikhathi lesi mhlawumbe thina sijwayele 10 years before ukuthi besimkhonza kanjani hayi sekushintshileke manje kulungile uphethe iflag lapha yana asilidonse siliveze ukuthi libonakale kahle lemvuselelo yokugcina yebo iyabonakala love of God through Christ minister of all nations and revival imvuselelo yokugcina le uthando lukaThixo ngayo uYesu Kristu kwizizwe zonke ayinakuthi wena umhlobo omnuwena ngumhlobo omnu thethana zizwe zonke uThixo imvuselelo yokugcina for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believes in him should not perish but have everlasting life injalo uyamkelwa ke uYesu uxolelwa izono igama lakho libhalwe ezincwadini zokudliwa kobomi kuyakunceda ntoni ba libhalwe ecaweni kanti ezulwini alibhalwanga libhalwe ezulwini xa usamkela uYesu wakufelayo esiphambanweni uxolelwa izono ube songena kwinkonzo enhlambuluko uvuma izono zakho ube sowuyaqhubeka ukhonza uThixo ngobungcwele uyaqhubeka uhlala uzixolelanisa noThixo ilanga nelanga umzuzu nomzuzu ixesha lisekho uthando lukaThixo kwizizwe zonke luloko olutata endithunywe lona amen hayi siyabonga amen the reason ukuthi uyiphathe le banner ingoba yona message oyiphathisile amen tata yes amen tata John chapter 3 verse 16 yebo amen hayi siyabonga
Siyabonga. Inhle futhi. Ndiyabulela. Message clear. Yonke into icacile. Ndiyabulela tata. Hayi siyabonga. Amen. Siphinde sibonge futhi nanokuthi awuhambi wedwa. Amen. Baphelezele lapha. Uhamba nomama unomsa. Siyam. Ungale ngemuva. Kodwa nje siyabonga kakhulu ukuthi uyena futhi oyihlanganisele yonke lento le ukuthi sikwazi ukudibana namhlanje ukuze sokwazi ukuthi sithole imessage oyiphathisiwe. Naye siyambonga sayibonga Nkosi nangaye. Utata ndimbonga uThixo ongazenzisiyo ngomama unomsayalezo. Ngumama oye wavisisisa imessage xa ndidlulisa kuyo uThixo futhi wabeka umngcele uba mandiye kuye ndithethe naye. Ukuthi angandenzela njani ukuze idlulele ebantwini abaninzi le message ngokudala ngigijima uThixo wasebenzisa yena njengoba sila mama nomsa yalezo Thixo amsebenzisileyo noba side sizoba lapha kungenxa ke seyitshila utata nguye uThixo amsebenzisa uba akwazi uba sizofika kule ndawo. Ndibulele uThixo kakhulu ngaye. Ndibulele tatana kuwe kakhulu ngokuba uvule umnyango wakho uba sizodlulisa imessage kaThixo ikwazi ukufikelela ebantwini bakaThixo ngoba kuba nzima ukuthi ufikelela abantu abaninzi. Kodwa ngoba uThixo ekuvusile enivusile kusebenzeka ngendlela esisimanga sifanele siqhubeke sinithandazela kuThixo uThixo aqhubeke eninceda ufezeke icebo likaThixo ngempilo yenu. Amen. Amen. Hayi mhlawumbe namazwi nje 1 2 yebo something naye Mike. Hayibo. Nkosi yami. Akekho kangako amazwi amaninzi cha sive umyalezo. Ndicinga into ebalulekile ukuthi uma uThixo ethetha simamele senze. Into ebaluleke kakhulu. Abantu abandaziyo nami akunamuntu ongena ubufakazi emhlabeni tata. Sonke sinobufakazi kukhona lapho uThixo asithathe khona ebubini. Njengoba mama efika nje sibona uncebe engaka kaThixo. Yokuba senzele lenceba nyani ngoba zikhona into ezininzi endigqithe kuzo xa ndijonge emva ngabe sendifile ndingekho. Amen. Kodwa kuba ndiphile ndibe khona uThixo kudala ethetha ke nabo mama into yandivisa kabuhlungu ukuthi uninzi lo mama basahamba kude noThixo sisendlini kaThixo. Umamfundisi sisayenza izinto ezivisa uThixo kabuhlungu. Amen. And then silida abantu abaninzi siyabalahlekisa. Ngoba abantu abaninzi bakhangela kubo umamfundisi and then bayalandela. Ndikhumbula ngikhe ndathetha nomnye cousin wami ndithetha nabo ngezi zinto ukuthi uThixo akazifuni into zokudaya inwele into zokwenza ama-tattoo emzimbeni. Babeka izizathu zabo ukuthi wayebazenzile. And then omunye wathi hayi mna umama omncinci wami ngumamfundisi ndihamba naye. Ngoba ezi zinto ezi baya ngemfundiso bayinikezwa ngumamfundisi. So balulekile umamfundisi indlela esihamba ngayo. Ngoba ijudgment yethu izaba nkulu kakhulu phambi koThixo ngoba silahlekisa ubuninzi. So uThixo ngokuguqula izinto uthi amagiya atshintshile ngoba uyakelela ufuna ubuye umoya engcwele ufuna phambi kokuba buye imvuselelo enkulu yokugqibela ibe khona and ufuna isilanda. So masimameleni bantwana bakaThixo nanku umso omkhulu uThixo asenzela wona. Akunamuntu olungile phambi koThixo, akunamuntu right, akunamuntu ozelwe right. Cha unceba nje kaThixo. Masimameleni siyeke indlela zethu.
ndishiye nempahla phaa endlini funeka ngisayochisa. Ngoba zikhona impahla ezinhle uzibona nawe xa ujonga phaa e-wardrobe ithi ezi-expensive. Kodwa zezi uThixo athi akazifuni ngoba zithi nxa apha emzimbeni. Amen. Ziveza ubuze bakho ngoba nyani uthi unxibile kodwa unxibanga. Yeah, so masiguqukeni. Yo, let us repent. uThixo uyasithanda. Enkosi tata. Hayi cha, sibonge kakhulu, ukhulume kahle kakhulu. Siyabonga sithi nje sidlulise ukubonga, singabe nje sesikuyeka ngale ngemuva, kanti umsebenzi owenzile nje mkhulu kakhulu. Sayibonga Nkosi. Yebo. Hayi iphumileke imessage abafundisi bazwile. Ongakamthathi uJesu as long as usaphila, uma ngaba kwakamthatha uJesu abe inkosi nomsindisi, usesenethubu, sasenenhlanhla enkulu kabi. Ibhadi nje lisuke selikuthi umudlule emhlabeni uyizwile imessage wangamthatha uJesu awucheke bekuyibhadi. Ngcono nje umamkele manje akusinganekwane le. Akusiyo mhlawumbe omunye umuntu angathi hey la abantu sebevumbuka apha beza uJesu kangaka beza uNkulunkulu kangaka. Akusinganekwane into okudala ikhona ukuthi kulesi sikhathi leso uNkulunkulu senza ukuthi ke manje ayivele kakhulu ngoba ufuna ukuthi thina abantu sizwe siphenduke. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi, thina sesihamba naye inkosi sihlaleni kuyona, thina siphuma endleleni sizwile. Sonke nje futhi angathi thina siphuma endleleni, sonke siyafuneka senze inkonzo sibe munye, kusho ukuthi somewhere kufanele sihlangane sibe munye senze le nkonzo le yokuphenduka. Mhlawumbe namazwi okugcina mama uMpande sesayivala ke manje. Amazwi okugcina ndibulela uThixo kakhulu ngencekukazi zikaThixo ezithandazayo ngam. Tata kuMama Mahlaba noMama uSithole bathandaza kakhulu mama tata ngam abomama abo uThixo akubasikelela ndigcinele bona. Amen. Ndiyabulela kakhulu. Amen. Bandisikelela nangabo. Amen. Hayi sayibonga Nkosi. Hayi ngomusa weNkosi uJesu Kristu nami ngimthanda ngendlela esimangaliso nonke emakhaya. Asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.